ah chuan kan beisei angin kan lo nghah ila, nangni pawh thahnemngaihna zarah kan program hi hlawhtling takin kan kalpui theiin a rinawm a ni. Bible chhiarna leh sawizauna hun tlem kan la ve hlek phawt ang a, devotion hun kan hmang hmasa ang a, chumi hnuah chuan inherriattirna serpi hnen atangin kan nei ang a. Hei vawinia hian kan program chhuia lan danah khan kan session hi session hnih ah then a ni a, session khatna hi keiin ka kaihruai ang a, session hnihna hi Pu Zauan kaihruai ve thung ang a, hei vanduaithlak takin kan ti ang a, session hnihna kan resource person tur Doctor Ngurthangpuii Zathang mi hi taksa lamah harsatna a nei niin kan hre chawp thin a. Chuvang chuan first session a kan resource person bawkin a paper present tur ang kha present sak ang a. Paper presentation ah khan eng emaw han sawi belh tur emaw zawhna emaw khatiang chi te kan nei ang ang te kha zalen takin kan zawt ang a, kan sawi ang a, chutiang chuan tumah inthlahrung leh inthiltawih awm lovin zalen takin kan hman tum ila a tha ang e. Bible chang te chhiarin Pathian thu i ngaithla ang. Korin thawn hnihna bung ruk chang khatna leh chang hnihna thu hi kan chhiar ang e. Tin, Pathian khawngaihna chu sawtpui lova in hmuh lohna turin amah thawhpuiin ka ngen chiam a che u. Hun lawmawmah ka ngaithla chiang chhandamna nia ka tanpui che a ti si a. Ngai teh u tun hi hun lawmawm chu a ni a, ngai teh u tun hi chhandamna ni chu a ni. Helai Bible chang kan chhiar ah hian Tirhkoh Paula'n Korin khuamite hnenah Pathian khawngaihna an ton chu tangkai taka hmang turin a fuih hlawm a. An lo tihfuh loh deuh le an lo hman dik loh deuhna a awm deuhin insiamthatna hun in nei e. Insiam nghal ula tiin a fuih a ni. Pathian khawngaihna helaia a rawn sawi chhuah chhan hi chu thlarau chhandamna chungchangah niin a lang a. Amaherawhchu vawinia hian kan Pathian hian thlarau chhandamna chang tur chauhin min ko lo va, taksa, rilru, thlarau min pe a, chung zawng zawng te chu a zavai a a damkim hi a thil tum leh a duhthusam a ni. Taksa, rilru, thlarau chhandamna, holistic salvation an ti a, thlarau chhandamna chauh ni lovin taksa lamah te, rilru lamah te phurrit delhtu harsatna kan neih ang chi hi Pathian duhzawng a ni lo. Chutiang lak atanga chhanchhuah chu a thil tum leh a duhzawng tak a ni. Chumi avang chuan a khawngaihna mamawhtute hnenah a pe thin a ni. Khawngaihna an tih hian mi in a phu vang reng ni lovin a mamawh avangin khawngaih theitu, lainat theitu, tanpui theitu tuin emaw, a mi hriat tawh thin emaw, a hriat ngai lo emaw laka duhsak taka. thil ṭha a pek le a tihsak hi khawngaihnak umzia cu a ni. Keini Laifate hi mah nih in relbawlnak hran separate administration kan neih na chan te pawh hi khawngaih thil thlawn pek a ni. Keini hnam te hriat tham lo mihring separate administration mah nih in relbawlna le lo in relna dawhkan hran kan in nei te hi kan sual chu em em pawh ni na lang lo. Pathian in ram roreltu hmasa te kaltlang in a khawngaihnak kan a langhter a ni. Keini Laifate Chinmi inti te pawh ni ila kan le engemaw tiat tam hnam bil civil separate administration lo hi India ram chungah pawh an tam lutuk. Tunah Manipur ah te pawh kan unau Kuki ten separate administration an dil mawlh mawlh a, nunnak thisen an caan ah cuticun pawh an hmu dawn nge dawn lo hriat an lo. Thil ol ai lo, thil awlsam an lo tuna kan chan ang. Chuvangin Pathian khawngaihna kan don hi sawtpui lova in hmuh lo na turin amah thawhpui ka ngen chiam a chu ti. Hemi separate administration kan hmuh theihna chhan te hi a um a, a vang te pawh a um a. Chung te chu kan ngaih pawimawh a, kan von nun a kan ngaih thut hi a pawimawh em em a ni. Chung ang thil te chu vawi ah kan zir ho dawn a ni a. Kan thil ngaihtuah tur hi a kalkhawm te kan tlem vangin a pawimawhna a hlutna hi a te a tlem tihna a ni reng reng lo. Hei hi kan dinhmun a ni tawh a, ngaihtuah awm tak kan ni tawh zawk a ni tih kha hre thar hman leh ila a kalkhawm te hian kan nihna chian pawimawh zia identity a chian a pawimawh zia leh ngaihhlut a tul zia hi hre thar hman leh ila vei na cang hre lo le ngaihhlut na cang hre lo te avanga chiatna le harsatna kan tawh lo na tura in ti beidong mai lova ran la sauh sauh turin kan in ca in kan in fuih a ni e. Lalpan a thu kan chiar le kan ngaihthlak te cu kan thinlung ah thar in mal min sawm sak rawh seh. I ṭawngṭai um. Lalpa voi ah hian i khawngaihnak vangin helai hmun ah International Chin Forum buatsaih in kan identity hlut le von him poimawh zia te zirho turin kan in ko khawm a hi heti zong hi kan kal khawm a ni. Hun ṭha in pek avang te cu hun ṭha min pek te cu ngai poimawh a helai hmun ron pan tu tle te te dawt mah ila i khawngaihna le duhsaknak vangah heng hun te hi hmu le thleng le hmang thei kan ti ti kan in hria a kan lawm hle ni lawmthu kan hrilh a che. Kan program a bul aṭangin min kai hruai la tawp thlengin min awmpui la kan ṭhiante tel ve tu le kan beisei tel ve thei lo te pawh kan hre reng a. Kan nakin hun kal zel ah thawhhohna ṭha, in lungrualna le in pumkhatna thinlung kan neih belh zel theihna turin an thinlung ah te pawh thu sawi la kan ti a, an tan pawh kan ṭawngṭai sak nghal a ni. Engkim kan ruat le kan ti te nang in min hriatpuiin i ropui nan min hmansak ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan GS kan sawm anga tu tu te nge kan sawm a, tu tu te nge kan tel thei. A tel thei lo cu thei lo ni mai a, a tel thei te kha sawm te zing a tel thei te kha a pawl ang zawng te le me emaw ang zawng a sawm tel thei te kha introduction te min han pek sawm sela hun kan pe hmasa ne. Chairman, ka lawm e. A hmasa in International Chin Forum hmingin chibai ka buk cu. Tuini kan program hman tur hi a poimawh khop in ka ria. Sangau lamah khan kan tum thla khan kan tuah cia. A hlunghlai viau a pawl khan min leng lo pa. Party lampang tuichak ah lo chho zong lo phei seh chuan kan rak in tu buatsaih te in te khan leng lo khop khan min min tlut sak a Pathian in mal a sawm a. Kan thusawi le kan rel te kan ngaihtuah kan ram tan ah pawimawh mipui te kan hriat hi a pawimawh khop in kan hria. Chuvang chuan kan ram chungah Mualpui, Pumtlang le Lawngtlai ah buatsaih le kan rilru ta a ni. Hmundang kan buatsaih hmain Lawngtlai an buatsaih hmasa ila kan ti a. Tah chuan resource person atana in buatsaih mi pathum kan ni a, helai Additional Deputy Commissioner James-a le Doctor Rualthangpui te an ni a. Vanduaithlak takin James hi an transfer lawk mai Aizawl ah a lo tel thei lo mai ni poi khawp mai. Tin Doctor Thangpui a khua a sik khawp mai a, a hriselna ṭha lo a sik chung chung han tel chu a remchang lo a poi ni resource person tan keimah chauh ka awm dawn a, keimah chauh ka nih avang hian a tlunna kha a tla hniam e tihna ni lovin kan thusawi tur pawh chu pawimawh tak tak ka ni a, hahdam takin lungthluk takin kan sawi thei dawn a ni. Vawiin heti zat hi rawn ko pawh a fighting tak tak hi a ni a, a lawmawm khawpin ka ria tam tak tel tur chi a ni lem lo va, academic thil, intellectual thil a ni a, mi tam tak tan khan telna chi kha a ni lo hrim hrim a. Helai tel tur vawiin tel tur kan sawm te kha Central Young Lai Association kan sawm a, an President zaum tak Pu F Lalramthanga leh General Secretary zaum tak Pu Jacob Lalrinpuia an lo tel thei bawk a, chu kan lawm khawp mai. Kan President khan A ban in han sak sela engmaw hei Pu F Lalramthanga a ni a, an Central YLA a kan President ni lai hi. Pu Jacob Lalrindika a ban in har ve sela maw ani hi Jacob Lalrindika a ni a, Central YLA a kan General Secretary ni lai a ni. Kan sawmna chhan chu CEC ah an thawhpui te, an OP te kan ram tan kan hnam tan hma an lakna lai hnam anga hna an thawhna hnam peng hrang hrang te inkarah inhriatthiam lohna a awm loh nan te, inthliar hlatna a awm loh nan te, lungrual taka lai faten ke kan pen theih nan te Central YLA in huikhawm theihna tan anmahni information te kha kan beisei a chu vang sawm chu kan ni a. Kan dinhmun kan hriatthiam loh avangin kan politics thleng in pek a ni a, vawiin thleng kan politics pawh an kan thleng thei lo a, hengte hi kan hriatchian chuan him hmuam kan tan tha tur an ni avanga sawm kan ni. A pahnihna ah chuan Young Lai Oh, Young Lai Women Association, LWA, kan nu te kan sawm leh a. Sawmna hi advance. Sawm sawm hi advance takin kan in pe a. Ni program an lo nghah bawk nen an lo hmang nghilh deuh thut a. Tin vawiin hian lehlamah International Nurses Day an hmang mek a. An in remind leh a, kal turin an in sem hlawm a. Helam panga an General Secretary Pi Vankuhpui a Van Pharmek an General Secretary ni a, Pi Vankuhpui leh Pi Biakpui Finance ka si kha. Treasurer zong Pi Biakpui Vawiin in lo telpui thei a kan lawm khawp mai. Tichuan Lai ram upa pawl atangin kan sawm leh hlawm a ni kan pa te an ni a, experience ngah tak tak te an ni a, vawiin anga hnam thil kan sawi nan kan in tha in kan hria a, kan sawm hnung a vawiin a an president zau tak tunge ka pu hming kha Lalthangmawi Vantir. Aw Pu Lalthangmawi Vantir leh a thianpa Ace Lawmsang an lo. lo rel thei. General Secretary nih a ti kan lawm khawp mai. Tichuan Lai Students Association kan naute kan sawm ve leh a, anni LADC politics le thil dang avangin an buai a, an lo tel thei lo a, poi kan ti hle. Tin, MHEP kan sawm leh a, kan Lairam chunga MHEP um te pawh in Laifa te le Mizo te pawh kan in laichin dan unau thisen in zong kan nih zia te chiang le zuala an hriat theih nan le LWA le anmahni hna an thawhna ah in rem taka in class lo a lamtlang lamtlang ram an bawl ho thei na dan tiin kan sawm a mar chu voi nia MHEP vel kan thei lo a poi kan ti hle ni. Tichuan Association for Lai Language kan sawm le hlawm a, anni hi zong lampang buaipuitu an ni a, an president le treasurer an lo tel thei a. Khawngaih an president Pu Ni Hmun Cung Nung kha ban first langin aw tuna ban fartak kha Association for Lai Language a president ni lai a ni a, Lai ṭawng hmasawn a ṭul tan te, ṭhan le zel thei a ṭul tan te hma la tu pawl an ni. Chuan Chancellor ka ban har ve se, ani Pu Alex Lalnunmawi a ni a, Association for Lai Language a Chancellor an ni lai a ni a, theitawk Lai ṭawng hmasawn tan a beitu te an ni a, voi ni ah an rak tel thei a lawmawm kan ti khawp mai. Tikhan pawl kan sawm te cu an hming thawkhat a, Keimah nih ICF lampang aṭangin a bak cu ICF member te kan nia. Hetah kan vaipai cun kan lian thamar hrang hrang a um kan ni vangin an hon tel thei lo India lampang a mi hetah a bik in Lairam chung um ten he program hi kan buatsaih ni a. Cuvang chuan Lairam lam a um te chauh kan hon tel thei ni voi ni hian. Pi Basuri ban an phar te seh. Pi Basuri hi ani hi kan chancellor ni lai ni a. A dot a thu hi MC Lalmalsawmi a ban an phar se ani kan chancellor hi ni a executive committee member ni lai mek ani. Tichuan he lampang ah hmun khat ah kan thutna Himatarami a sir ber hi ban an phar se langin Puzava a ni a, ani hi kan Vice President a ni a, ICF a min bawk ṭhintu kan hotu te an ni. A lai thu hi Pu Reverend H. Lalsanglian a ni a, van phar ve ai mai se. Ani kan Senior Vice Chairman a ni a, ani hoin he lampang ah hian hna kan thawk. Kei hi LH Ramdinglian a, Salai Ramdinglian a la ding, Salai R Lim ti ṭhin kha ka ni a, kei hi General Secretary ka ni a. A dang zong cu Bangladesh ah te, Burma ah te, Oxford ah te, US ah te, Australia te kan darh sar vek a voi ni ah te zong hi kan tel thei a. Tin, sawt ah Salai Za Cung Lian, Za Cung ban an phar ve silang ani hi Chin State aṭangin a ron tel thei. Ani hi kan Executive Committee member a ni a. Chuan a piami Nano le Nunu hi kan asar te pahnih kha ban an phar ve reng reng te se aw, an ni pahnih nula lehkha thiam kan nei fit tak mai le mai ni a san na min thuah sak a kan lawm khawp mai. Ka ti chin kha A bia sawta chai ba ban phar te ani hi sui chai ni a chiang nang ban phar aw ani chiang hi laluni ani a YLA founder Pu F Lalrula fanu ten ni a Voi ni hian ICF program ngai pawimawh in min tawiawm thei a, an chungah kan lawm khawp mai. A bikin Taipei chu thlarau lampang ram le hnam thuthlung vei tlat a, buaipui a theihtawp a rawngbâwl ṭhin a ni a, tlangui lungphun te pawh a ṭul a ti a, sangau hmunah tlangui lungphun te pawh lo phun a man phak tawk a ti khan kha introduction ka pek thei chu ni rawh se aw. Aw, sawtah sawn camera khan a focus thei maw sawtah sound system lampang operator palian pui mai a tuk kum chan zawk thu khi aw kan information secretary ni a Elder Tringlot a ni a ICF lam chauh ni lovin Central OLA ah pawh Central Executive Committee member a ni a Sangau Sub Headquarter a secretary ni bawk a ni. Tin, camera operator pakhat kan nei lai hi ICF a kan information secretary a ni a, Lalruatkima Chawngkun a ni a, amah le amah chu in cover thei tawh lo ang tikhan introduction kan pe ni mai se. Vai chungah lawm e. niin a lang a hi a tawi deuh a. Mahse keini ho hi chu ding chungah program kan rak ṭhin kan nih avang hian thu chung an tih ve hi chapter nih te kan hlawk palh ang tih te kan hlau a, kohhran lam mi kan ni a. Chuvang chuan kan audience te intlem emaw in tam emaw in zah em mai a, chuvang chuan thu chunga thil an tih vel vel te hi a inthlahrunawm zawk a, chuvangin ding chungin kan tawngtakna chhan kha ni a, a fiah lo deuh mai thei. Mahse kan aw a te a tlang tur a ngai la, kha introduction felfai takin Sylvie hnen atangin min pek sak kan ngaithla a, a lawmawm khawp mai. Hei ICF program voikhat telna te pawh kan um mai thei a, nichina Sylvie a sawi tak ang khan he forum hi a lan danah chuan mi tlemte tuihum zah lek mihring hi kan ang a, amaherawhchu kan cover area erawh chu a ngau em em lawng lianpui kartu cabin ah tlemte an ṭhu khawm ang chauh hi kan ni. Kan tehkhin thiam danah chuan a chungah jet fighter te aircraft kim laia indona jet fighter engemaw zat phur thei lawng lian a khalhtu te leh kha lawng kawngkawrtu te kha chu mithlim te rilru dah te kan nia amaherawhchu kha lawng kha pawimawh em em a, a chungah khan ralthuam chi hrang hrang an phur a, khatiang khan hna tangkai tak an thawk thei. Chutiang deuh chuan ka tehkhin a, he forum hi a fungvuantu te, hmangkaitu te chu tlawmkai lo te te, mihring te kan ni. Amaherawhchu kan thil tum te, kan thil han tinzawn ve te erawh hi chu a lian a, international level a nia. Tuna kan president phei chu, kan chairman phei chu hmeichhia a nia, hmeichhia pawh naupang Elinary Lianthawng Lalngialnei Elinary kha kan president ni daih a ni. Engvangin nge patling rual inkhawm zingah hmeichhia naupang te hotu berah in ruat le tih zawhna te pawh in thinlung a um mai thei. Kan tihna chhan pawh ni hi UNO ah te thusawi theihna chance a nei tlat a nih chu. Keini ho ina kan target leh kan thil duh tih hlawhtlinna tur UNO ah te a inthlunzawm tlat avang hian nihna designation nena hna han thawh tir a kha a tha nga kan tih avangin i khai pa ber tura naupang ber kan zir naupang ber kha hotu nu ber ah kan ruat a ni. Khang te kha kan in build up dan le kan establishment kalphung a ni a, voikhat telna te tan kan mong do lu na tur atan tawi tein brief information kan share ve hram duh a ni e. Le te kan program dar 12 kan thleng dawn reng mai a, kan program kan kalsan ber ah kan lut cheu tan dawn tawng a. Kan first session ah hian Discourse on Lai Chin Identity ti a ni a, a topic bik ah khan Ethnic Identity and Federal Integration ti a ni a, saptawngin kha kha paper present turin enge a tawp tum, enge a hawi tih te a rawn sawi theih chho turah ngai ila. Tunah hian hun kan peng a, minute engzat bawr vel nge paper present nan hi ka hmang. Minute 20 bawr chhungah inkhawm tum hram sela, chuta a thusawi atanga hriatchian. kan duh lai te. Zawhtur kan nei ang si te, soi deuh kan duh ang si te, soi khonak um khan a zui chho ang a. Soi khonak um te pawh kha tam zawk kan in pe tur ah ngai la. Hemi session pumpi ah hin darkar khat hi in zawn chin phawt ila maw? Darkar khat hi hemi dik lo ah hian presentation le a discussion ah khan darkar khat vel kha um tur ah ngai ila. Next session ah hian darkar khat bawk emaw um leh tur ah ngai ila. A nuam lo kan ti dawn a nia, nuam kan ti zawk dawn a nia, lum but but kha a um lo zawk a, a lehlam thei thei a zawk a, tiang chuan dik takin hun hman kan tum kan dawn nia. Tunah kan resource person kan general secretary ni bawk hei kan ding ve na Tutar University President in sawm e. Pu Chairman, project tur kha ruat te khan siam thro le. Chin ICF hruaitute kan ni bawk a, ICF program a kal kan ni bawk a, voini chu Mizo tawngin hmang u aw, a tul leh Lai tawng kan bawl dawn nia aw. Sap sap tawng erawh chu hmang hrih ka ring lem lo a, thumal pawimawh zawk kan sawi tih bawk ah chuan. Hahdam in zawi tete in sawi kan tum dawn nia. Ka aw hi a fiah em? Helai hi mai ka phone hi a in off thut thut mai a, chin kha engti zia nge mawni. Operator lampang khan in lo en tum tui dawn nia. Paper khan kan sem tho a, paper sem piah lampang ah hetah project tur hmangin kan tir a, eng emaw note in duh tak khan a duh tan paper a en thei kha a duh tan projector a kan tih khi a en thei dawn a ni. Banner kan tar hian vawiin kan tih a hi Discourse on Lai Chin Identity tih a ni a. Discourse tih awmzia chu Critical discussion tihna a ni a, Mizo tawng kan sawi chuan hun khan taka uluk taka sawi khawmna a ni. Lai Chin identity kan ti a, Chin identity zingah Lai bik kha kan duh bik dawn a ni. Nakinah Lai chu tute nge tih te, Chin chu tute nge tih te kan sawi ang a, identity tih te pawh kha chiang zawkin Kan sawifiah a ni. Engvangin nge vawiin he program hi kan buatsaih kan tih chuan kan rama NGO hrang hrang te, LWA te, LSA te, YLA te, MUP te an nih pawhin, LUP te an lo nih pawhin MHEP te pawh ni se. Kan sorkar officer lian te leh politicians te pawh lo ni se langin kohhran rawngbawltu leh upa te pawh ni ilangin Hnam tlem te kan ni a, inpumkhatna kan kalpui mek a. Chutih lai chuan biakinn chhunga sermon hna ah te, tin politician ten public speech a thu, public gathering a thu an sawina ah te, office hmuna thu kan sawina leh kan hnathawhna ah te policy mumal nei loin kan ram hi a kal mek a ni. Chuvang chuan Policy mumal nei lo, inhuikhawm zawng, inlungrual zawng hmun khat ah engtinge kan ti, huikhawm zawng ni lovin kan ram hi a inthen zawng, a inteite zawng, a in er zawng, a buai zawng a kal thei tlat mai a. Chuvang chuan ACF in kan ngaipawimawh em em a, chuvangin vawiin program pawh hetiang hian thei leh thei loin kan buatsaih a ni a. Thuhma khan kan sawi thei nghilh a, he program hi ICF a kan chairman Pi Elina-i te nupa in an rawn sponsor a, vawiin kan refreshment te kan tul mamawh zualpui expenditure dang te kha min rawn tumsak dawn a, chungah kan lawm khawp mai tih kha kan tel duh a ni e. Tichuan zawi muang ka sawi a, ka tawng hi a fiah lo palh nge. Vawiina kan sawi tur hi Ethnic Identity and Federal Integration tih a ni. Khang zingah khan kan han then hrang leh a, a hmasa in ethnic identity chu enge ni tih kha kan sawi fiah ang a. Chumi hnuah khang ethnic identity nei te kha tute nge an nih tih kha kan a tlangpui thu in kan generalize ang a. Chin hnam, Chin ethnicity chungchang te kan sawi ang. Chumi hnuah Chin hnahthlak Lai fate Lai hnam chungchang kha kan buaipui dawn a ni. Chumi hnuah engti angin nge federal integration chu kan kalpui ang, engtin nge inpumkhatna thuthung chu kan kalpui tak ang, engtin nge kan inpumkhat ang tih kha kan sawi ang. A tawpna Republic of Chinland tiah kan lut dawn a ni chu. A hmasa in ethnic identity sawi bawk. Kan hriat angin ethnic chu sap ṭawng ni mai. Greek thumal ethnos aṭanga rawn kal a ni a, a awmzia chu hnam chungchang sawi a ni chu. Hnam thil nena inkhungkaih, hnam thil nena inlaichin a nih kha ethnic kan ti a ni. Ethnos kha hnam tihna a ni a, ethnic kha adjective form a ni chu. Tichuan identity kan tih pawh English thumal a ni a, a rawn chhuahna bul chu Latin thumal identitas tih atanga rawn kal a ni. A awmzia chu thuhmun inang, nihna inang tihna deuh hi a ni a. Tichuan a tawpah chuan engtinge kan ti ang, hemi identity tih a rawn kalna khami identitas atang khan idem a ti rawn ni a, idem atang identity tih kha a rawn kal leh tan idem pawh kha the same tihna a ni a, awmzia chu thuhmun tihna tho a ni. Tichuan ethnic identity kan tih a awmzia ber chu nihna hnam ziara nunphung hnam ina inṭawm kan tih kha sawi a ni tak chu. A chiang em ti khan ethnic identity kan tih chuan hnam nunphung hnam ziara inṭawm kan neih ho kha a nih chu. Lai hnamin identity, Lai identity, Lai ethnic identity tih te kan sawi thin ta. Awmzia chu Lai hnam ziara Lai hnam nunphung tih a ni. Tichuan a pahnihna kan sawi tur chu popular identities of ethnic group tih hi a hnam hlawm pakhat ina identity a nei langsar te kan en dawn a ni. Ziarang a nei langsar deuh deuh hnam hian ziarang langsar deuh deuh a nei hi a awm ve a. Mihringin kan ziarang lanna chu kan lu te, kan ban te, kan ke te, kan hmai te, kan mit te, kan hnar te, kan pum te a nih ang chiah khan hnam pawh hian nihna ziarang nunphung a nei ve a, chungte chu a pakhatna language, literature hi a ni. Hnam hi ALL President kal chhuak ta Reverend F. Sangchiama khan ti hian a ti thin a, What makes man as a type or a nation? Eng hian nge mihring hnamah siam thin a ti thin a ti ni. Language makes man as a tribe or a nation a ti a. Tawng hian mihring te hi hnamah min siam a ni a ti ni. A chiang hi ka ti khawp mai a. Hetah pawh hian a hmasa berah tawng kan dah. Kan tawng hian hnam min nih tir a. Kan literature te hian hnamah min siam a ni. Hindi tawng chuan engtinge Hindi hmangtute hnam a siam ta, vai hnam a siam ta, vai literature chuan vai hnam a ni ta ni. Chutiang chiah chuan Lai tawng chuan Lai hnamah min siam ta a, Lai literature chuan Lai hnam nih ti ta. Hnam dang ni lovin Lai mina kan thu leh hla ten min ho chhuahsan thin. Chuvangin language leh literature hi a pawimawh em em a ni. A pahnihna ah dresses, costumes tih pawn a sawi thei a. Kan dress entir nan ka tunah hei kan LWA General Secretary lai dress a rawn ha ta a. Khimi dress hi kan hmuh tawh chuan hi van hi Korean a ni tih kha a lantir lo ta ni a awmzia chu Lai hnam a ni tih kha a lantir ta. He dress a hi Lai dress a ni a, Korean dress a ni lo a, German dress a ni lo a fiah takin kan hmu thei a ni. Tin, tuna pi vani kha ang ni lo Lai dress hrang hrang kan nei ta. Lai tiah Chin hna tla Chin lungchuak ten dress hrang hrang kan nei a, ngo te kher te, hmar am te, nika te, thangchhuah puan te kan nei teuh hlawm ta ni. Nitial te, kawl mi te maw kan nei thuah khang zong zong kan dress a khan Korean kan nih lo zia a ti lang a, vai kan nih lo zia a ti lang a, English kan nih lo zia a ti lang a, Kawl kan nih lo zia a ti lang a. Chuvangin ethnic identity langsar zia kan lak ta ni. A pathumna chuan marriage system um leh ta. Kan innei dan hnam chu inthlah pung tura Pathian in a ruahman kan ni a, mihring chu inthlah pung tura Pathian in ti kan ni a. Hmeichhia leh mipa innei dan, kan sawngbawl dan, inrin dan, palai intir dan, man leh mual inthlan dan te kha hnam hrang hrang hian a hrang theuh in kan ni ta a ni. Khang kan marriage system khan kan hnam nihphung kha chiang takin a ti lang a, vai ho inneih dan nen chuan danglam tak a ni, Kawl ho inneih dan nen chuan a danglam tak a ni. Chuvangin kan inneih dan danglam tak a kha kan ethnic identity langsar zingah kan ti ta a ni chu. A palina chuan social life, chhungkua khawsak ho dan, nun ho dan, Veng khuasak ho dan, nun ho dan te, hmeichhia le mipa inlaichin dan te, inkawm dan te, maw le khawtlang ah inlaichinna kan khuasak ho dan hrim hrim a kha danglam tak a ni a. Keini chu hmeichhia pawh an zalen a, mipa pawh kan zalen ta. Zalen takin tiang hian kan society a kal a, sem sem dam dam hei bil thi thi ti thin, chawhmeh te pawh insuah thin. Kha kan ni a man a phei chuan khan kha kan social life a ni a, khan khan Kawl kan nih lo zia fiah takin a ti lang a, Vai kan nih lo zia fiah takin a ti lang a, hnam dang hnam pakhat nation kan nih phak ve zia kha a ti lang a ni. Tichuan pangana ah ritual system birth and death kan pian ni kan pian ni a kan pian hun ah naute kan lawm dan te, nau laibu kan rian dan te, kelkhal kan ti dan te maw, engtin tin emaw pu ten an an kal dan te maw kha a hrang hlak chin ta. Tin, kan piang ah kan lo sei lian ta, nupui nei dan, pasal nei dan chu kan sawi ta, kan lo boral leh ta, kan thi te maw engemaw vang te kan lo ti ta. Kan thi hun a kan insawngbawl dan, zan thi insawngbawl dan te, na thi pangngai thi awm lai thi kan insawngbawl dan te kha, lal le chia kan insawngbawl dan te kha a hrang le hrang dan in ta khan hnam dang ni loin Chin hnam kan nih zia kha an ti lang ta, kan identity langsar tak a ni chu chu tah hian popular identity zing kan kan ta ni. Tichuan a tawp nan chuan langsar zingah chuan belief system kan ti a, kan sakhua hi pawimawh khawp mai a. Khawsik Pathian te kan lo bia a, khuahrum te pawh kan lo to tlang a, tin khawchhia te pawh kan lo to tlang a, an mak tina tu tin theitu liak kan hriat avangin kan lo tlang a, an hnenah kan inthawi a. Khuahrum te pawh, tlang khuahrum te, tuipui khuahrum te, lungpui lianpui khuahrum, thingpui te, thingpui lian Thingkung lian pui khawp te awm in kan in a, khuahrum ti awmzia chu spirits kha ni mai, spirits of cosmic forces kan ti ang chu, khatiang thing lian pui khan hmawng kung lian pui kan thlarau leh kan ngai ta ni tin, lungpui lian pui kan thlarau leh kan ngai a, tlang lian pui te pawh awmpuitu thlarau leh kan ngai a, chung ho hnenah chuan malsawmna kan dil thin a, chu chu kan identity zinga langsar tak kan tan tunlai erawh chu Christianity in a luah lah ta. Khuazing Pathian kan bia, khawm Sunday khawm te, kohhran program activity te, program engemaw han ti a, devotion han neih te le ṭawngṭai te kan hmang ṭhin ta. Khang ang zawng zawng kha vawiin chuan kan identity langsar tak a ni ta ni. Tichuan next ah kan aw. Nichina kan han sawi tak kan identity hrang hrang te kha kan. Kan han en khan Hmar lam identity a ni emaw, Chhim lam identity a ni emaw, Khawchhak lam identity a ni emaw, Khawthlang lam identity a ni emaw, Hnika a ni emaw, Kotekherh a ni emaw, Hnittial a ni emaw, khang zawng zawng kan inneih dan chungchang te kan han study a, kan han compare khan vai kan lo ni hauh lo mai a, Kawl kan lo ni hauh lo mai a, English pawh kan lo ni hauh lo mai a. Siam chu Chiang taka kan hmuh chu Chin hnam kan ni ti hi. Chin hnam kan ni a, Chin miphun kan si ti na si cu Chin ethnicity. Chin hnam cu a nge ni cu ti ni chuan ti kha kan sui dawn a ni. A then chuan Mizo hnam kan ni kan ti a, a then chuan Lai hnam kan ni kan ti a, a then chuan Zo hnam kan ni kan ti a, a then chuan Khumi kan ni kan ti a, Thado kan ni kan ti a. Khang zong zong kha an dik lo ni lovin a dik vek mai bawk ti chu maw? Na ka dik lo, kei ka dik kan dik vek mai a, a um dan chu ti hian ka tehkhin a. Mitdel kawr sai an khawih ta. Sai kha an mit a del vek avang khan an hmu fiah thei lo ta. An kut ah an khawih atang chiah khan an identify ta. Tichuan an hrilhfiah ta a ni. A ke a khawih chuan sai ke chu a len em avangin a dang a hmuh loh avang khan sai chu sum lian pui ah a ngai ta. Budenna sum kan ti ang chi hi sai chu sum alawm le a ti ta a ni. Tichuan pakhat khan a beng a khawih ta, a beng a khawih khan thlangra ang bawk sia, zau bawk sia, thil dang kha a hmu thei tawh si lo a, sai chu thlangra a va thil em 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 a ni. Sai chu thlangra lawm le ti ta a ni. An sawi chu tin a pathumna chuan a mei khawih ta, a mei kha khui zen a sei sia, chu chu mah dang a hmuh loh avangin leh a hriatthiam loh avang khan sai chu khui zen angin a sawi fiah ta a ni. Tichuan a pang khawihtu chuan a pang chu lian pui mai sai ni avangin leh pang ang mai a hriat avang khan sai chu pang ang khan a hrilhfiah ta. An dinhmun anmahni dinhmun atang theuh chuan mit var tan chuan dem tur an awm lo a, an dik theuh mai ta a ni. Amaherawhchu an thil sawi kha kan remkhawm sak thiam a ngai ta. Chumi rem khawm sak tur chuan sum te, hruizen te, pang te, thlangra te remkhawm sak tur chuan anmahni ang ni ve lo. Mit var, mit del ni lo, mit var a ngai ta ni. Mit var in a remkhawm sak a ngai ta. Chuvang chuan kan hnam kalkawng kan in pumkhatna tur, kan in finkhawmna turah pawh hian Pathian in hriak a thih mihring te mi bik in a min hruai lo chuan kan ar khawthim dai mai chuan kawng kan bo dawn a ni tih kha vawiin ah ka sawi duh a. Chuvang chuan he hnam kan hriat dan hrang hrang te, kan ngaih dan hrang hrang te min khaikhawm saktu tur, min finkhawm saktu tur mihring te hi he ram leh he hnam hian he hnam hian a mamawh tak zet a ni. Tichuan thi duh em em ve. Chin identity chungchang chu, Chin ethnicity chungchang chu sawi maw? Chin chu enge ni tih kan sawi a. The word Chin most seemingly comes from the word Chinlung, which in turn has come from the word Chinling, Chin Mountain. Chin tih thumal kha Chinlung ti atangin rawn kal ah kan kal ta a ni. Tin, Chinlung kan tia pawh chu Chinling ti atangin rawn kal leh ah lak chhuah ni le kan ngai a. A awm dan chu Chinling kan ti a, ling ti awmzia chu mountain tihna ta a ni. Mountain tihna a ni a, khami tlang tihna taka kha ling ti chu Chinese tawng a ni mai a, tlang tihna kha a ni a. Tichuan Chinling tih lo ni thin a kha zawi te tein a rawn danglam chho ta, Chinling tih kha theihnghilhin Chinlung tih kha a rawn piang ta niin keini chuan kan ngai a ni. For example, kan sawi lawk nge, Sangau ah khian khur tha deuh mai kan nei a, tui ruat tha em em a, tui bawk a, Lengthar kawn thlang lam pangah khian a awm a, Chakei kahva kan ti ta a ni. Chakei chu sakei tiin a nei ta, kahva tih awmzia chu sakei kahna lui tih a ni mai. Sakei kahna lui tih a ni a, a tira kan koh dan tak original name a ni ta. Amaherawhchu hun a rawn liam zel a, keini chhangthar hunah chuan Sakei kah va sakei sakei kah lui kan ti to lo ta kah va ti thlir kan soi ta ni kah va ti kan soi ta um che chu khami sakei kah va ti na sakei lui ti na kan i mai chu tiang che chuan helai pawh hian chin ling lo ni thin ka zawi te te in hun a rawn danglam a tin a lam dan te rawn danglam ta kha vang khan chinlung ti tawh lo chin ling kan lo ti ta ni kan mai ta ni tin lam dan danglam chungchang ah hian kan hriat tur chu he lampang par ho lam dan leh keini chhim lampang lam lam dan chauh ni lovin chhungkua pakhat ah pawh hian personal variation kan nei theuh ta ni kan nu in thumal pakhat a lam dan chu a dang daih a tin kei thumal pakhat ka lam dan chu a thluk chu a dang ta ni tin keimah nih chuan lo kan fate na khami thumal tho an lam dan kha a hrang leh ta chutiang chuan pronunciation accent kan ti a kan lam dan kha a hrang thei ta chumi chungchang ah chuan ka problems awm em em tih chuan lo. Tichuan Chinling kan tih thumal pawh chu tawng hlui tak mai Chian tih maw C H I E N K H Y A N Chian Chia ti atanga local ni ni chuan kan ngai leh ta. Kan pak tawkin research kan bei a, documents kan analyse a, hei hi kan hmuh chhuah dan a ni ta ni. Linguistic taka kan sawi chuan Proto-Tibeto-Burmans kan ti ang chu. A awmzia chu Tibeto-Burmans hmasa thlahtute nu leh pa te kan ti ang chu. A hmasa kha hmasa ber chu chiang kan ti kha khami atanga rawn kal a ni chu chu chin ti pawh chu maw. Hei hi engvang nge kan tih chuan kum sang tam tak a liam tawh ta, sang tam tak a liam tawh chuan tiang khan a lo chhuak ta a ni. Example ka sawi duh chu kum avanga lo danglam ta kha chronological effects tiin sawi teh ang. Tichuan kan awmna hmun inzir lo avanga danglam avanga lo danglam ta kha geographical effects ti zawngin sawi ta ila. Hian example pakhat ka han pe teh ang. Vawmbuk hi zah thang lalna tlang a ni a. Vawmbuk khua atang khian Lungzar hmun khi an rin leh ta a ni. Kum sawm, kum za em pawh a lal ka ring lo a, 50 leh tih 60 bawr vel chauh nih ka ring a. Chumi han liam meuh chuan Vawmbuk tawng leh Lungzar hmun tawng chu a danglam daih ta a ni. Hei pawh hei Lungzar, a hnu hi Lungzar hmun a ni ta tiraw. Lungzar tung ni ta, Pima sung te Vawmbuk kan ni ta. Pima sung i tung le kan CYLA General Secretary nu tung chung ai nang lo thu ka ton maw thangthar tong pe chu ai nang to ta ni ka tiang khop khan lal pakhat hnam pakhat in an din pawh kha dang lam thei chu chu kum 50 bawr vel ni chu kum 100 a liam 200 300 a liam sang tel a liam phei chun engtiang takin dang lam thei maw ti kha ka nge ka nge ruat thei. Tichuan mi thenkhat ten ti hian tuna kan sawi ang chi zawng zawng Chin hnam kan nih zia, Chin hnahthlak kan nih zia kan sawi ang chi kha vawiin kan literature ah chuan khawvel ah hei bak hi a awm tawh lo. A chhan chu tuna kan base hi khawvel a mithiam filawr maw? Kum 50 chuang Sinitic Studies, Chinese Studies a research lo bei tawh hnampui hnamfing Roberts te ho te anmahni Cambridge University scholars, Cambridge University mithiam khawvela Sinitic Studies, Chinese Studies a mithiam rual a thlan khawm academic paper a bu ah an siam ang kha kan base ta. Cu cu cuta ngun tak kan study a kan findings cu Chiang hnahthlak Chin hnam kan nih zia chiang takin kan hmu ta ni. Cu cu linguistic atang point proof a ni a, history atang point proof a ni a, Mongoloid stock kan nih zia te pawh finfiah a ni a. Hei bak hei bak theory dang cu tunah tumah in scholars dang tumah in an hmuh chuak kan la hre lo. A chan chuan Israel thlah kan ni an tia kha kha cu kan voi ni ah kan topic em em a nih lo vangin kan kal dan hring ah discussion hun ah discourse hun ah a tul ni le kan i cawn le mei lo an nia. Oh. Le ti chuan hemi Chin hnam kan nih aw te te ka han bel tiang entirnan history chu kum a upat tawh chu hriat hian sa em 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 history kan sawi hian kan identity kan sawi hian kan nomenclature kan national name chungchang kan sawi hian a then chuan chu zawk chu lawm kha zawk chu lawm an ti ta mahse langin chutiang sawi ho chu an pu te hming zawt ta ula an hria ni mahna mahse an pu pu leh te hming hria chu an vang pharh awmzia chu a hran pa in hriat an nei lo a an tui lutuk lem lo bawk a an study lo ta a ni. Chuvang chuan kum 200 liam ta, kum 300 liam ta, 500 liam ta kan national name kan hming hmasa chu an tan hriat a harsa ta. Zirbing tan lo chuan le research te lo ti tan lo chuan hriat a harsa em em a. Chuvangin a tui te le research lo ti tena findings an kha kan base a chan chan kan hman a, kan hnam siam that theihna tan, indin that theihna tan pawhin hmanrua tan, inpumkhatna tan hmanrua tan kan hmang hi a pawimawh kan hria. Tichuanin mi thenkhat ten Mizo hi kan hnam pumpui hming atan ni rawh se ti an duh avang te, Lai kan hnam pumpui hming atan ni rawh se ti kan duh avang te, Zo hi kan hnam pumpui hming atan ni rawh se ti kan duh avang te khan Chin chu basket Burmese thumal chin atang a lak a ni a, bawng sawina, em sawina lawm an ti thin. Chu chu dialthlakna tan an hmang thin a. A nihna takah chuan ti hian a ni ta ni. Burmese thumal Chin ti awmzia kha chu basket chu a ni teh meuh mai. Amaherawhchu keini ina kan Chin erawh kha chu Chin lungchhuak tina daih ni. Chin hnahthlak, Chiang hnahthlak tina daih ta ni. Tihian thingkung pakhat kan nei ta, a hming chu par a ni ta ni. Thingkung par nih vang khan par ho chu thingkung alawm kan ti ngawt thei lo thuru. Thumal pakhat la hoin an avang khan par ho kha thingkung chuak kan chuak ngawt chun kan ti thiam a ti kan ti fu lo der ti a ni a. Pang chu thingkung ti lo in hnam chi khat a ni. Chutiang chiah chuan helai keimahni Chin pawh hi basket ni lovin Chin lungchhuak, Chin hnahthlak, Chiang hnahthlak tihna a nih chu. Chu chu vawiin tan kan hriat a pawimawh khawp mai. LWA te kan nih pawn Central YLA te kan ni maw, LUP te kan ni maw, khawi khawi emaw program kan neihna kan sawi hunah kha kha tangkaina a rawn awm tawh dawn ta chu chu tangkai takin Awm takin kan hmang thei ko dawn e. Tichuan Chin chu chu tute nge eng hnam nge kan nih kha kan en leh ang aw lawkin a. Chin chu nation a ni a, hnam hrang hrang kan awm ta ni. Chin hnam zingah Chin hnam lian zual te tiin kan sawi maw? Major tribes of Chin ethnicity a pakhatna Khumi, khawthlang lampang chuan YLA chuan an hriat ka ring. Khumi kan kawl rual ta ni. Kan kawl nual ta ral dan te pawh kan nei ta. Khung ho khu kan thisen zawmpui lo ah te kan lo ngai tho tho nge, kan unau te ni lo ah te kan lo ngai tho tho nge. Kan Chin hnahthlak kan unau te kan thisen zawmpui te an ni. A patina a so an awm leh ta. Heng ho hi an hmai te khi cho te a so te chu an hmai te tak tu an siam ta. An hmel chu thei em em a. Kawl kawl sipai ho te hmanah kawl ho in an lo ru thin thung an pui ta. Chu chu an hlauh em avangin an hmai kha tahtu an siam ta ni. Disfiguring, they were disfiguring their faces. An hmai kha an ti an ti hmelchhe ta, an ti chhe ta. Chu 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 a so ho te so ho te an ti ta ni. Plain ah an awm ta Chin State le keimahni Chinland chung tho Namar chu Chin State pawl ah te Chin State le Burma ram in te pa ram pawl ah te an awm ta plain ah te Phaizawl ah te an awm ta ni. Chung ho chu a so ho te an ni aw. Tichuan Lai ti kan awm leh ta. A then in Laimi kan in ti a, a then in Laifa kan in ti a, a then in Lai kan in ti ta ni. A then in Pawi kan in ti bawk ta. A awmzia kan sawi chuan Pawi ti kha kan sawi nga. Engvang nge Pawi kan in ti kan tih chuan Pawi kan tih chu kan unau Hmar lampang a bikin Mizo te ti mai maw Mizo lampang kan unau Mizo lampang ten Laifa te min ko a ni a. Hmanah tribal warfare awm lai khan ti mai ang hnam leh hnam te khua leh khua te an lo inrun lai khan Lai pasalṭha in Pawte tiin a hming a lo inchhal ni tur a ni. Pawte ti awm ni chu Peite tiin a ni mai a. Vawiin thleng pawhin Lai pasalṭha te leh Laipa te chuan hming inchhal nan kan la hmang thin a. Keimah Keite a nih loh pawhin keimah Keite tiang te hming kan la chhal thin ta a ni. Chu chu hriatfiah lovin aw Pawi Pawte an nia Pawi an nia tiin an hming a lo phuah ni tur a ni. Chu chu rintlak bera kan ngaih a ni a, a dang hrang hrang interpretation hrang hrang awm mahse chu chu reliable ber kan han sawi chu reliable ber kan ngaih a ni. Chuvang chuan Laifa te chu hmar lampang ho chuan Pawi min ti ta a ni. Anmahni min kohna ni a, keimahni min kohna ni lovin kha kha kan hriatthiam kan hriatfiah a ngai. hria. Tichuan keimahni takah chuan Lai kan inti a, Laimi kan inti a, a awmzia chu kan la sawi fiah ang a, Lai ethnicity chungchangah a lai a awm hmun pawimawh chang Thatbul enkawltu tihna kha a ni ni. Tichuan a palina ah Chin hna thak zing hnam lawm lian tak pakhat kan nei leh chu Mizo a ni leh hna. Mizo kan unau Mizo te Chin lungchhuak Chin hna thlak an ni a. Vawiin phei chuan Chin ṭawng zing a ṭawng langsar ber chu ṭawng lian ber hmangtu tam ber chu Mizo ṭawng an ta a ni. Kan Chin hnam zingah hian common language an la ni lo ang tih pawh hi kan sawi thei lo ta, peer competition a awm ang a. Hetinah chuan Federal Republic of Chinland ah kan common language chu Lai ni lovin Mizo pawh a la ni mai tih Lai fa te tan pawh maw chu chuan ni pawh an chan a ngai a, alphabet te pawh kha uluk taka an siam that a, tawngkam ah te pawh kan fimkhur tlan a, engtin nge kan tawng hian hma sawn thei tih te pawh kan mithiam ten hma an lak a pawimawh khawp in ka hria. Tichuanin a then chuan tihian an ti a, kan scholars te, kan historian te leh Mizo nationalism tlangaupuitu ten kan thinlung chhuak zawng zawng te hi Mizo vek alawm kan ni an ti a, anmahni perspective atang chuan a ni khawp mai. A chhan chu thisen inneih te kan nih avang hian anmahni in min lo cover ti a nih pawhin a sual hran lo. A awm dan chu kan laichin kan nei tak tak te chu keimahni alawm a ni, kan chhungkua chenrual tha kan kan nei chu kan chhungkua lo chhuak kai ta se, nangni chu kan chhungkua alawm in ni, kan chhungkua un lawm kan en cheu kan ti ta ni, keimahni chhungkua khan chu min kan ti a. Chutiang chiah chuan unau innei tak Mizo nen kan nih avang hian hma lamah kan kal chuan Mizo alawm in ni, Mizo in ni min ti pawhin an mawh lo. Awmzia chu Mizo kan va nih tak tak vang kha ni lovin Min hmangaihna thinlung zawk, emotional bonding te, blood relationship kan nei te, common origin kan nei te, expression, unconscious level atanga rawn chhuak zawk a ni ta a ni. Amaherawhchu, thiantha te kan inchhungkhur a rawn chuang kai pawh khan hming hran an nei ta, Liana kha rawn chuang kai fo ta, kan chhungkua rawn chuan kai vang khan Sailo pa kha lam hnim a ni ve ngawt lo. Chinzah pa kha Zathang chhungkua chuan kai fo vang chhungkua anga en avang khan Chinzah an ngat lo. Chutiang chiah chuan kan unaute thisen zawmpui Mizo chhungkua kan chuangkai a, Mizo anga min lo refer fo vang khan Mizo kan ni tihna ni ngat lo. A awmzia chu min hmangaih zia leh min lainat zia kan kan bonding that zia tih lan na mai ni tih kha ka sawi duh a. Tichuan scholars thenkhat ten Mizo kan vai hian Mizo kan ni a, Mizo pawm chhungah chuan Lusei te, Lai te, Mara te, Bawngkhepa te kan awm a, an ti thin. Kha kha a awmzia chu lack of information, historical information kha a a mawi tawk tih teh maw, ngaih lo tawk kan nei lo vang a ni ta. Ngun tak kan study chuan khati kha ni lovin hetiang zawk hian thil a rawn ni ta a ni. Lusai kan tih chu British ho in India ram an rawn awp khan an mi awp te nen Lusai Hills an rawn chuang kai ta. Lusai Hills an rawn chuan kai khan kan unau Mizo te nen khan an han intawk ta. An han intawk khanin an kan ram aiawh kal, kan hnam aiawh kal te chu hnam chawm ni lovin, michhia ni lovin, hruaitu kan lal te leader hnam tha te an lo ni ta a ni. Khang ho kha keini chuan nobility kan ti ang sa phung maw, tinge high class ho, king class ho kan tih chu king class ho khami a kha keini ah chuan Lusei tih kan address thin ta ni. Chu takah chu British ho khan hrethiam lovin Lusei tih a taka kha Lusai an ti ta ni. Lusai chu British thumal a ni a, Lusei atanga rawn kal ni chu. Lusai is a British noun which is derived from the word Lusei. Maw, kan hrethiam chu. Amaherawhchu British ho khan Lusei chauh kha va huam tir tawh lo, va haw tir tawh lo khan Mizo zawng zawng Lusai tih khan an va huam tir, an va huam tir ta a ni. Tute nge Mizo kan tih chuan, Mizo ah chuan a nihna taka kan en chuan in the true sense of the term maw, hemi thumal in a va kawh tum leh a origin te kan chhui a, a huam chin chu Lutawi ho leh Lusei ho an ti ta a ni. Mizo society ah chuan class pahnih an awm a, chhial hnamchawm leh lalchi maw. Hnamchawm ho kha Lutawi an ni a. Lalchi ho kha Lusei an ta ni. Tin na Davis a diary ah kan hmu lo anmah nih ni lo Mizo ṭong hmang Mizo ziang phung an um ta ni. Cu ho cu Mizo na bawm tir cu Hmar tlemte, Paite tlemte le Ralte ni hna ni. Cu ho pathum cu engtin nge Mizo an bawm tir kha ti lai khan kan ti chuan Ralte chuan an ṭong an bo tuah ta, Ralte ṭong hmang loin Mizo ṭong an hmang ta ni. Mizo ṭong an hmang vang khan identity hran nei lo angin an hmang to ta. Chuvangin Mizo ang khan Pawl hnam ami khan an identify ta. Chuvangin Mizo huam chungah Ralte kha an hmang ta ni. Chutiang chiah chuan Hmar group ṭhenkhat Mizo unaute nen an khuasa ho kha an awm ve leh ta. Chung ho chuan Hmar ṭawng kalsan in Mizo ṭawng an huat ta maw? Chung ho chu an tam mai. Hei nan ding lo pa tuna kan sports minister maw thung hi Mizo ṭawng hmang an Hmar ṭawng kha thiam thiam ko te kan sa ve kan te kha an ne vang khan ṭawng a thiam ko lo vang khan Mizo ang identify kan chun Paite van le tluang a Paite te om ta van le tluang pawh Paite an ni zia chu amah pawhin an sawi fo ta. A umzia chu Paite group ṭhenkhat pawh khan an rian te kalsan in Mizo group zingah an rawn che thla ta, ti khan in nei chak in awm ta Mizo ṭawng an rawn hmang ta. Paite ti awmzia chu an unau te aṭang kal kal ta te tiin an ta, an kalsawn te maw an tla te. Chu ho chu Paite ṭawng an thiam tawh lo vangin le Mizo ṭawng hmang avang khan Mizo ang a identify an ta ni. Chu chu history kan en chuan a nihna tak a ni a, history tunhma zawng zawng ah kan Mizo historian te thuziak ah pawh ni se, kan colonial writers te British nih awmtu te thuziak ah pawh ni se, chu chu history ah a lan dan leh vawini thleng ah kan hman dan chu ni ta ni. Kan tir nan a proof nan thil pakhat an sawi lawk ka duh chu Aizawl a lehkha kan zir laiin dinga Mizo i ni em min ti ṭhin ta ka ṭhian hian ni e ka ti a. Mizo tak tak i ni em? Ni e. Enge Mizo tak tak chu Mizo lawng te ni ti hei ringawt dingah Mizo tak tak kan ti ṭhin hi an ti ta ni. Mizo khan a tak tak leh tak tak lo deuh kha kan lo awm a uan te chu kha a awmzia chu Mizo in min cover lo zia kha chiang takin a ti lang a nih chu. Tichuan a dang leh chin hnam zinga awm an awm a, chila khan a so nen khan ka sawi bawk a, chho ho an awm leh ta, chho ho Port Lane ah te an awm ta, Arakan Rambul vel ah te an awm ta, heng ho hi chin hnahthlak dik tak an ni a, kan thisen zawmpui kan unau te an ni a, Central YLA in refugee raltlan enkawl chungchang ah te engtik ang chin nge policy kan siam ang tih kha an ni pawh ngun takin an ngaihtuah a, cha takin an kalpui thei ka ring. Tichuan Thadou an awm leh ta chin hnahthlak Thadou maw? Thadou ho chu Manipur ah an tam ta ni. Manipur an tam a, an ṭawng hmangtute pawh an tam viau a. Vawini ah chuan Thadou Kuki an ti a. Kuki khi a tir ah chuan keimahni chin hnahthlak zawng zawng sawiin a ṭawngkam British ho in an hman ni mah se langin a insawr zing zel a, vawini ah chuan Thadou bik chauh a pawh angin kan sawi thei tawh a ni. Tichuan a dang awm leh ta, Zomi group kan ti ta, Paite kan ti a tak a kha. Paite ti chu kan sawi ta leh lam kal ta ka tihna ka ni mai a. Anmahni chuan Zomi an ti a, a then chuan Zomi kan ti lo, Eimi kan ti e an ti a. Chu chu an tawng hrang, a tawng hran an nei ta chin hnahthlak chin tawng tho a ni a. Vawini ah Lawngtlai ah kan en chuan Lawngtlai ah Paite thil zuar tam tak kan hmu teuh ta. A hawng kha Zomi group an ni a. Chin State ah chuan Tidim area an cheng a, Manipur ah chuan pawh tam tak an cheng a, Imphal vel ah ZRA kan tih te pawh anmahni factional group Zomi Revolutionary Army maw factional group an ni a, tin Zoland Defence Forces te awm ta tiang khan Vawini ah an dinhmun chu a ni a ni. Tichuan anmahni atang ve khian mithiam pakhat geologist hmingthang tak mai keimahni Chin scholar a rawn chhuak ta a, a hming chu Doctor Vumsun a ni a. Doctor Vumsun hi Germany ah a zir ta, Germany nula nen an innei nghe nghe ka ring a, fanu Bianca an nei a. Tichuan hei hi Tidim area atanga rawn chhuak a nih avang khan a hma chiah a Singkhuphai te thesis ziak maw The Theological Concept of Zo in the Chin Tradition and Culture tih kha PRE thesis ah Singkhuphai in a ziak ta. Chumi base den tin ama research atang te khan Zo tih concept kha a rawn phawrh lar ta vak mai a, Zo history tih kha a rawn ziak ta a ni ang. Hemi influence avang hian Zoro te pawh hi a ding niin Vawimia chuan a ngei thei ta. Champhai area te Mizoram te min influence khawp mai a, Zo unification kan ti a, kan phurpui em em mai a ni. Amaherawhchu lehlam pangah chuan Zo hnahthlak vek kan ni e, Zo vek kan ni e kan tih lai leh kan vai a min huam vek a kan ngei lai hian a famkim lohna a tak a kan han hman hian a reliable lo na hi a um ve tlat mai a. Cu tak cu nakin ah Lai nih Lai nih khai khin te khin a tu chuan sei ka tum dawn nia. Tichuan a rem lo na pakhat le cu te te kan rel lo tu cu Manipur ah khin Zo hnam hrimhrim lo mi na Zo tribe an ti a an ziak dan ko Z O U an ti ta ni cucu Bungtlang ah RO a um lai khan Bawm tlangval hin cu nula cu nupui ah zo nei lo mai Zo nula cu cucu ka va leng nge nge a Zo hnam kan ni an ti a an ngai em em mai a pa te chung nen chuan ka han zawt chiang chu Peite min ni ki tin lo ve Zo hnam hrimhrim kan um ve alawm a ti a tiang chuan evidence pawh hmuh theih a um a nih chu. Chuvang chuan kan vai kan cover ta atan hmang dawn ta ila Zo hnam hrimhrim an lo awm ve ve khan chuan kan cover ta atan khan a rem chiah lo a, huam bik a nei a, peih a nei a, khatiang khan tuah ding a reliable a ni chu. So next page number 5 kal ko. Kaka ka thingkung kha en ta ula Model T for Federal Integration ti a ni a. Hnam inpumkhatna thuthung kan sawi in engtiang in nge kan inpumkhat ang tih kha he thingkung ah hian kan entir ta a. Thingkung ah tak khan Federal Republic of Chinland tih kan ziak a, kan ram hming tur maw. Chin Chinland ah chuan Chin hnahthlak hnam hrang hrang, Chin hnam hrang hrang a so te kan awm ang a, Khumi te kan awm ang a, Zomi te kan awm ang a, Laimi te kan awm ang a, Thahno te maw, Mizo state, Mizoram state te kan awm ang a, Kachoram state te kan awm ang a, kha kha nakinah Pu Saikhuma te, Pu a zawlnei kan zawlnei te ho in an lo sawi thin. Zoram tharah chuan, Lairam tharah chuan an ti kan thlen hunah phei chuan khatiang khan kan awm dawn niin a lang a. Hei hi kan social structure te kan study a, kan history te kan study a, kan nunphung kan culture te kan study a, kan zawmkhawm dan leh kan kal dan tur chu niin a lang. Tin, kan hriatfiah loh, kan la hmuh chhuah loh, kan la awm a nih pawhin khawiah hian emaw a belh leh theih ta Chin huang chhungah Chin thingkung lianpui chhungah khan kan inphung leng vek thei ni. Pi Lalthang nen an tawngkam takin Chin chu tuipui luipui lianpui ang a ni a, lui te in a rawn fin khawm ang hian Chin luipui a kan fin khawm khan hnam lian tak kan ni mai dawn ni chu kan luang dam dup ang maw? Tah chuanin kan ram chu Mizo Mizo i ni a, Mizo vek kan ni a, i tawng chu Mizo tawng vak lo ve tih te kha awm tawh dawn lo ta. Laifa vek kan ni a, Paite tawng an rawn hman a, ani chu Paite tawng an hmang a, ani chu Mizo tawng an hmang tih kha awm tawh dawn lo ta. Chin huang chhungah Chin hnam kan ni a, Chin hnahthlak Mizo tawng kan hmang, Chin tawng Chin hnam official language chu Mizo a ni kan ti tawh mai dawn a ni. Chin hnam official language chu Zo pau a ni kan ti tawh mai dawn a, Lai tawng pawh lo ni ta che. Chin nation, Chin land official language, common language chu Lai tawng a ni kan ti tawh mai dawn a. A vai khan ti khan tumah insubuai lo khan systematic tak khan arrangement kan siam thei vek ta. Chu chu kan ramin a mamawh, politician te pawhin an mamawh, kan NGO pawhin an public speech leh pastor te pawhin rawngbawltu leh upa te pawhin sermon na leh an rawngbawlna ah pawh an mamawh chu ni tawh ta hi chu. Tin, journalist te pawhin hemi base a an thuziakna te, reports, news reports kan pekna te inpumkhatna kawng kan zawh chuan reilo te ah mual takin kan infinkhawm thuai dawn tih a ni. Chuan last. Tichuan Chin hnam chungchang Chin ethnicity chu kan sawi zo ta. Tunah Lai hnam bik kha kan hmu ding aw. Ka sawi rei tawh khawp mahse pawimawh em avang keimah chauh kan inbawk a zawi hian kan inti mai a. Kan hriat chian chu ka pawimawh khawm lo pawhin ni a mi rawn kal khawm te kan hriat chian chuan kan hnam damna dan chain agent chu pawimawh tak kan ni thei a ni. Le pathumna specialization Lai miphun Lai hnam chungchang kan sawi dawn a ni. Kan sawi tawh ang khan Lai tih thumal awmzia ngau ngau hi chu centre tihna te, grand tihna te, original tihna te, civilized tihna te, importance tihna te, human being tihna te a ni. Tichuan, Lai hnam kan tih chuan eng nge ni ta ang kan tih chuan a awm dan ber chu Lai probably means an ethnic group connected with the qualities of the above given words in comparison with the neighboring groups. Wow. Entirnan Chinese civilization te, Roman civilization te nena, Harappan civilization te nena, han in khaikhin chuan keini chu civilized ti rual kan ni lo, savage kan ni, tribal kan ni. Amaherawhchu tute nen nge thil kan sawi hian compare hi awm deuh thin a, compare awm tlangpui thin a. Kan bul hnaia cheng te nena han in compare hian, han in khaikhin hian civilized maw, important, original, center tina a ni ber mai chu. Laikang kan tih chuan hmun lai hi a awm. Chin history ah hmun pawimawh chang ram lai lum a awm, ram lai luahtu maw heng ho Chin hnahthlak te lo hringtu tih ang pawhin kan sawi thei chu chumi hnam sawi sawi ang a ngaih theih ta a ni. Chuvang chuan lai nih chuan lai chu nghapih nena inkhaikhin a hniam taka inhmuang chi kha a awm tawh tur a ni lo, awm tawh tur a ni lo tih a awm teh thinlung kha kan peih vawng a, lai fate chuan rorel kan thiam a, lai fate chuan hnathawh kan teima a, lai fate chuan inlungrual kan thiam a, lai fate chuan quality kan nei a, hmun pawimawh thu kan ni a tih thinlung kha kan chhuah tur a ni. Negative zawng zawng kha peih pawh positive qualities, positive feelings khan kan mentality leh kan mindset kha luah chuan chu chuan Laiism kha rawn par dawn kha a ni. A rawn par anga tichuanin Zionism movement hlawhtling tak Israel fate nei khan Lai hnam te pawh Chin hnam zingah hruaitu Chin hnam puikhawmtu kan lo ni thei dawn ta ni chu. Le 3.2 ah Lai kan ti chu mi thenkhat chuan Lawngtai leh Sangau Bualpui vel maw chauh angah kan ngai thin ta. Eng emaw Lai Autonomous District Council a budget a sum a tam deuh phei leh project a tam deuh a project lian a rawn thlen a tute emaw contract thawh an duh chang phei hian chuan maw a then chuan Lai concept hi an sawr zim vak a kan ni khat lek hi maw Lai Kan ni tih ngaih bel tur khawpin kan politics te an kalpui ta, Lai hnam te kan kalpui ta. Hei hian kan ram hi a tidang pui ta. Inpumkhat a kan tlang aupui pawi chu chuan Lai hnam hi a tina uai uai a, kan economic development rual khai lo va, kan thinlung hi kan inhliam tawn a. Chuvang chuan kan ram hruaitu kan politician te pawh in ngaihtuah chin a ngai. Vawiin LADC pawh political stability nei thei lovin pangham takin Lairam leh Lai hnam ai chuan LADC hi business institution emaw tiin kan politician tam tak te leh officer te pawh kan ni ang, staff lam te pawh kan ni ang, kan kalpui a, sum lak nan chauh kan hmang a, hmangaihna tak tak thinlung nei lovin chu thinlung chu vawiin ni ah hian kan kalsan a, hnam tun tung ding leh turin Jerusalem kut chim tawh Jerusalem kut bang siam ṭha leh tur hian kan thinlung te hi kan siam ṭhat a, political stability pawh nei leh thuai tura hma kan lak hi a pawimawh khawp in ka hria. Tichuan, nichin ka sawi ang khan Lai hnam lianpui ni ṭhin British colonial writers ten Lai hnam chu nation ang thaw thanga an lo sawi tawh a kha. Keini chuan sub-tribe ang lekin tute maw phei chuan clan ang lekin an chhuah tawh ta. Kha ho kha kan ti bo a, Lai hnam lianpui ni ṭhin, Lai hnam tizimtu ni lovin, Lai hnam titetu, Lai hnam sawrzimtu ni lovin, Lai hnam lianpui ni ṭhin, famkimtu, puitlingtu nih kan tum vek a ṭha in ka hria. Tichuan, Lai chu nation ang a sawi ṭhin a lo ni ang bawkin vawi ni pawh tute nge Lai hnam an huam tih chu kan en dawn a ni. Pakhatna, Bawm. Hetah hian kan zing atangin Bawm tlangval hmel tha tak mai a min rawn tel pui ta. Hmanah minorities ho chungchang hi lai kan inrawn khawm ah pawh a rawn tel leh tawh a, a ban min pharsak se ka van lawm dawn ve ka pu khat ah LUP President khan ban an phar teh le. Aw hei hi chin a ban phar kha Bawm a ni a, mah chu vantir a ni a. Vantir hi a then chuan tlanglau an ti, a then chuan bawm an ti. Chutiang khawp chuan then hran hlei thei lo in kan inthei ta a ni. Ani hi Lai hnahthlak zingah bawm hnam a ni a, bawm group a ni a. Maw? Chu chu vawiin Lairam upa pawl ah pawh kan president a ni ta a ni. Hei takah hi kan hriat chian a pawimawh a, Lawngtlai in Politics kan han soi ni khua te, eng kan han soi ni khua te, sangau in bualpui kan soi ni khua te, khuathlang lampang a bawm unau voini thleng ah kan Lai ṭawng hmang te hi ani cu bawm alawm, ani cu pang alawm tiah a siar nawl ah chan ṭha cang ve lo tur hmang ah kan dah chin hi a ṭha lo. Pumkhat atan chuan chauh ni lovin kan hnam ti le Lai hnam ti le atan chauh ni lovin Lai hnam in malsawmna lam LADC budget te pawh hi share ve rawh se, a malsawmna te pawh hi ei ve hlawm rawh se, a malsawmna te pawh hi tem ve hlawm rawh se. Tichuan u leh nau kan inhmangaih anga Lai hnam hi a lo ropui dawn a ni. A pahnihna pa, pa pawh ka Thuampui area hin an awm ta. Bawm le pa chu pakhat an sawi fo thin ta, pakhat ang an ni mai a, bawm chu an thiam deuh tlangpui ta. Pa chu pawh ka pa ho pawh ka staff te zingah ka Thuampui ka awm lai khan an awm ta. Tah chuan pa tawngin kei tuna kan common language lai hna hna thla ha kha lai hna thla ka common language lai tawng kha ka tawng ni lo aw. Lai tawng hin ka tawng ta, pa tawngin a tawng ta, e kan in hriat pawh kan in hriat tawn thei vek ta. Tutan te hin tangkai pui em em ang ngai na bawk ta. Tichuan pa ho hi Lai hnahthlak dik tak an ni a, anmahni zingah an hnam hming, an family name, an clan name a kha kan unau Mizo te clan name an thlak lo change an awm ta a ni. Engati nge kan tih chuan rilru natna an nei a nih ka ring a, engemaw thil tak hmanah an awm chin an ram a khi kan lo tute group in engemaw nge an lo nek chhuak ta a ni. Chumi piah lampangah keimahni hi a tlem a danglam deuh a treatment kan va pek avang hian a lai ah an ve lo, a lai lungruak pha lo ah an inhriat avang leh inferiority complex, marginal feelings an nei avang khan security, social security atan Pachuau te an lo inti ta, Sailo te an lo inti ta, Aizawl lampang hi an tin zawk ta a ni. Chu chu kan hriatthiam a pawimawh khawp in ka hria. An zingah ka cheng a, kum khat dawn dawn an hnam hming te ka han zawt chiang a, Pachuau chu Rama an tia maw? Rama tih te a awm nual mai, ka recall thei lo. Tikhan tuna an kut ang ni lo vek, original name Palang tih te maw, Sakhong tih te, Lainam tih tak kha an lo hlawm ta a ni. Chongnam tih te maw? Ka ti chong thu lo chongnam te an lo ta. Kha kha an ni na dik tak an ta lai kha thlang dik tak an ni ti kha kan hriat pawimawh. Tichuan tlanglau an awm leh ta. Nichin a kan rawn sawi ang khan kan tet lai chuan lo ah kan nu leh pa te kan sawi thin ta. Lungphek lian pui pui hi a lo awm teuh thin a. Hei hi ka nu eng nge ka pa eng nge eng nge kan ti lungphun a ni e an ti chu ti lungphun nge kan ti chu Bawm leh tlanglau lungphun a ni e. Hmanah chuan helai hi ah hian an lo cheng a, an thlang ta hmasa a, pu ta Bangladesh lampang an chhuk a, tah hian an pi leh pu te an lo inphum a ni an ti. Lian pui pui a lunglen thlak ka ti thin kan history ngaihtuah chuan maw hetiang khawp khan u leh nau hnam kan kan lo inthen ta. Tlanglau chu Bangladesh ah khan awm a, a then an lo let leh ta hetah CADC area te LADC area pathum lampang ah te an awm ta. Bawm leh tlanglau hi Pakhat an an bia ban dir ti te maw tlanglau an ti ta bawm te pakhat cu thliar kan thei lo ko pin an ta tlanglau an ti maw sa tu ban dir bawm ti kun sai thei cu Tani bawm sa ko kan MLA voi ne BJP voi tu fel tak tak kan nei te po lai na tha zinga tlanglau bawm tlanglau nam te an lo ta ni. Tichuan Lautu an um leh ta, keini hi Lautu kan ni lo ni po hi maw? Lautu kan ni ve leh ta ni. A umdan cu Leitak lampang atang khin kan run chuak ta. Leitak cu Chin State a um a khuapi hlun tak a ni a. AD 1040 bawr vel an din an ta. Kan Halkha khuapi ah pawh khin ka zawng ni cu. Tah chuan in Leitak lampang atang cun Bawm le Pak te pawh kan run tlang tla a. Hnam engemaw zat kan in khawm ta. Leitak ah pawh chuan in An ṭhen leh ta leitak aṭangin thisen lampang in kal fe Surngen maw khata ṭhutnak cu soi lo mai Surngen lampang ah thisen lampang a um ta Surngen te thisen ti khi lakin ho ina kan lo ding ni ta ni chuan he group zing he hnam nawm tak lian tam tak an um ta tin he hemi group te zing a nei tak tak Zotung te Zophei te Mara te an um ve leh ta ni kan in lei lawm lutuk ta leitak aṭang a chuak pawh cu Zophei an um ve leh ta ni Zophei ah khua cun mang deuh cu an cung dialect kha danglam te ta Lower Zophei le Upper Zophei um le ta Bombuk le Lungzar tu kan soi ang chiah ta ani le ta ni cu entir an sangau le pangpui cu minute 10 vel kal le kan i ta ke cu cu minute 10 vel kal cu sangau le pangpui tong hi lo in ang hauh lo a a thuk ka khi mak zia cu maw. Chuvang chuan leitak atanga chhuak theuh theuh pawh kha group hrang hrang an awm angin tikhan kan inchen leh ta. Vawiin kan ICF chairman Pi Ellen Lee pawh hi Zophei lampang a mi ta ni chu chuan Falam lampang kha a kawp leh ta. Chutiang khawp chuan kan innei ta ni. Kan history kan chhui zawh pawh inchen hrang thei kan nih loh zia Hmar hla ina inchen hrang thei kan ni nawn te lar taka tu chuma Hmar la zai thiam tak na sak deuh khan historical knowledge nei pawh chuan Unau kan nih zia hi an chiang a, tute bulah pawh hian rilru zim loin hna an thawhpui te kan lam tan kan hnam tan thinlung zau tak nen pawh pawh thei hlawm a ni. Tichuan Matu an awm leh ta, Matu pawi kan inte em em heta Matu ral ta Central YLA te leh Chin Refugee Committee ten min an tuahsak ta, kan chhuah van a kalphung bula awm a nih avang hian kan englo kan fo a tin hna te pawh min rawn tuahsak thin ta. Anmah anmahni Matu hnam zingah hian zahthang te an awm a, renthei te khan an awm a, tin Lantim te an awm ve leh maw Matu zingah te khan khatiang vel kha kan nia, danglam tak kan hmuh kha a lo danglam lo ta a ni. Chu taka chu chronological effects kan tih kum tam tak a liam hnu, kum engemaw zat liam hnu thil danglam avang te, kan chenna ram lo danglam avang te, geographical effect avang te khang kha a lo danglam a. Khang zawng zawng kalkan thei, teh thei, Laifa te, Zofa te, Chin hnahthlak kan nih kha sui khat kan von hum tur chu a lo ni ta a ni. Tichuan, Dawn an awm leh ta. Dawn chin chu Khuafo an tia. Dawn leh Khuafo hi thuhmun an tia. Mipa in kan unau Mizo bulah an khuasak tam deuh vang khan Mizo tawng kha mipa khan an hmang ta. Pai deuh hin Khalai tawng nen hin an mix thin ta a ni. Hmeichhia hian Khalai tawng nei deuh in hmang mahse an tawng kha tlem te chuan tawng te awm ve hrim hrim ta tlem te danglam ve ta. Tichuan Lai hnahthlak dik tak an ni tuna Lai hnahthlak tena Halkha tawng ni lo Lai tawng kan tih common language tura kan design ah pawh hian Khuafo nula ho chuan duh tawkin an tawng te an hmang te an promote thei ta. A chhan chu a inte em avang khan an thinlung vek avang khan a sound kha an lo nei vek avang khan an lo practice avang khan an tan harsa na awm loin kan common language kha awlsam takin an hmang nghal thei chu. Tichuan Senthang an awm leh ta kha San district ah khan Senthang Senthang ah chuan Fanchun te an awm ve leh ta ni tiang khan kan in kokal dan leh kan in zawm dan hi maw ti hian a inphiar zawm vek a chhui chuan khatiang kha a lo ni leh ta. Senthang peng ah hian tawng hran an nei leh ta, leitak lampang nen teh te an ni leh ta ni. Chuan Halkha an awm leh ta, Halkha hi kan khawpui ber ni avangin Halkha hi lai emaw kan ti tin a hrim hrim a, an mak ve na chu anmahni hian Zathang lal te kha an lo chak a, chuvang chuan Halkha chu lo lai lo in tih chuan sual sian chu maw vawiin sual kan ti na ni chuang loin an tir ah phei kha chu lai tih chu anmahni chauh in an lo inngai a, Senthang te Thantlang lampang midang te pawh kha lai in ni lo te an lo ti hlawm a. A awmzia chu keimahni zawk hi i pu te kan ni, awptu cheu kan ni, kan pawimawh zawk an tihna a inngaihsak ang. Chutiang feelings avang chuan a central a awm kan ni, kan pawimawh an tihna nih chu awmzia chu keimahni zawk hi lai kan inti. Chuti lai Falam pawh chu lai an ngai duh hauh lo. Falam ho chuan keimah lai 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 keimah lai pachak an ti kha lai Falam ho hi kan kan thluk thiam chiah lo le kanmah lai mi an i ti ve Falam lei nih mu. Lautu lei nih kanmah Laimi i ti si. Senthang nih kanmah Laimi i ti vek si. Hmar lei zong nih kanmah Laimi i ti si. Khatiang khan Lai kan i ti vek ta bawk pawh kei nih kanmah Laimi i ti vek ani. Khang kha kan hriatthiam chuan khang zawn ah tak khan insui khawmna tur min phuar khawmtu hrui kha a lo inzam reng ni ti kha kan hriatthiam a pawimawh in ka hria. Tichuan Halkha chauh lai ni loin kan vai tun lai na tla kan sawi zawng zawng te chu lai kan ni ti ni chu. Tichuan a tawp dan Laizo an awm leh ta, Laizo an lal chu hlawn cheu te ni ta, lei tak leh kan inzawm leh vek a ti khan maw? Ka tuna kan ICF a kan chairman hi Pi Elinri hlawn cheu an in Liantlawng, Liantlawng chu hlawn cheu fa te ni ta tiang khan inzawm leh vek ta ni. Tichuan Falam pawh chu kan khawpui te zing hlun tak mai nia. Vawiin phei chuan Halkha nen an inkar boruak te a tha thei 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 lo a, Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma te ho in theihtawp an chhuah a, mi thahnem ngai Central YPA te, MZP lampang ten theihtawp an chhuah Mizoram lampang ten inremna te Chinland Council te nen an han nei ko ma tek te po hi tu ding taka jam na thei se kan tua an in kar ko bo lo to lo se kan tua kan history te kan chui chuan rilru izau taka put a tha in ka hria. Falam khawpui ringawt a khi independent in a ding thei dawn lova, Halkha khawpui ringawt khi independent in a ding thei dawn lova, Lawngtlai khawpui ringawt pawh chu tiang tho chu nia, Aizawl khawpui pawh, Manipur kan khawpui Churachandpur pawh, Chittagong Hill chu kan khawpui Ruma pawh independent cheu a din kan tum chuan Laiholh takin baraw zat lo, puikhum pawh zat lo, sing hnih thum te te maw kan khawpui Aizawl ah nuai hnih thum an awm a, chu mi chauh chu kan nia. India ram a khawpui lian Calcutta te, Delhi te, Mumbai khawpui a veng khat a kawtthler pakhat a population pawh zat lo kan in hmuh len lutuk a, keimahni independent te kan awm ang kan tih palh chuan he ramah hian kan ral hna khua hi A sei dawn lo rei lo te ah kan ral dawn ti kan hriat a pawimawh. Chuvangin infinkhawm kan zir a, Lai hnahthlak zawng zawng te pawh Lai ism in thuar khawm a, Lai hnam ah kan infinkhawm a, Lai fate pawh Chin hnahthlak kan nih angin Chin hnahthlak ah kan inthuar khawm a, Lai ṭawng tuna kan common language tur kan design chauh ni loin Lai dialect hrang hrang te pawh kan respect a, kan pawm a, kan zah a, kan chawi lar sak a, tin Chin hnahthlak hrang hrang Mizo ṭawng te, Paite ṭawng te, Thado ṭawng te pawh a thiam cun kan in thiam sak a, Hmar ṭawng te pawh kan in hmar sak khan in pumkhatnak nasa takin kongah hma kan sawn dawn a ni. A bikin Central YLA ta President zong tak le GS zong tak tela an ni hma la thei an ni a, kan hlutla phan na huna te tuna kan soi ang khi comment an han siam chuan program conference huna te an kalpui a, Central YMA te GP te nena ro kan rel hona te pawh tuna policy kan siam anga hmanah chuan kan ram hi a dam dawn a ni tih kha ni. Tichuan, nichin a Lai tlai hrang hrang kan sawi te kha LADC ngei Lai Autonomous District Council ngei notification a lo ti chhuak a, kha notification ah khan a ziak nual a kha chiang takin kan hmu a, kha kha legal a ni ta ni. Dan in a pawm a ni a, court ah pawh a ding cang mi cu cu bang cun ani cu Lai ni lo Bawm ani, ani cu Lai ni lo Mara ani ti te kha i cin cun ani cin kan Mara kan soi thei la a te lem ta hen o Mara ka poi bol tu Mara kan soi lo o eng lo Lai na sak hrang hrang si lo kan different subtitle groups of Lai mi kun tiah khan Mara hi Lai hnam dik tak an nia. Nichin a Lau tu Zo tu Zo te kan soi te nen khan unau an nia. Cu anmah nih tlem director an develop tawh vang hian le politics thil vangin MADC a pian avang in hrang mai mai a ni a. Chuvang chuan anmahni hnam chhuitu tunge khan Lalkher ti ziaktu kan Oh, NE period layer subtypes of light ti chiang deuh ko na ziak a. Cu chauh ni lo, an hnam te pawh cozah te an nia, Zothla te an nia, Pachai te an nia, Cinzah Zathang nawn chiang fam cu nan ti lo nak lai eng cu men ma ni nawn. Cu vang cun in la hrang tak cu tuimaw ṭawngkam tak in a then phei cu la per zo ken cang om tu nang hmun ah i sui kho ta bo lo a le te reng in a hrang zong kal hi a him to ti kha kan sui duh ni cu ti chuan Chin State ah a in la hrang pawl MDF le CDF Mara te thong a keimah nih kan in lak hrang hian kawngro kan su dawn lo, population sing singlinga singa ruk vel in khawvel ram ropui kan thleng dawn lo ti kan hriat a, kan in pui khawh vat a, Chin hna tlak unau dang te nen, Lai hna tlak unau dang te nen kan kong kan zawh thuai thuai a, ram thar chuan kai kan tum hi a pawimawh khawp in ka ti a. Tin LADC area Lungtai te, Nuhlim te, Kunghai te, Bokhia maw an awm a. Nichin lawk ah kan Chief Executive Member pawh a thipi a ni a, Lai hnahthlak awm zing a Mara group a ni ta ni. Chuvang chun ni chu Lai ni lo, chu chu kha kha inti inti ang chi CM atan chun Lai ti te sangau lampang kan ni maw, bu bambuk lampang kan ni maw kan chin lo a, Lai chu tu te nge ti kha kan hriat tiah kan zirtir mun ah Lai nuipui ah kan vun khawm kan tum a pawimawh khawp mai. Chutiang chiah chuan LADC in CM nihna a pek tawh, LADC CM nihna a pek tawh Lai hnam pa nihna mawhphurhna Lai ram le hnam tana rawngbawlna hna a pek tawh le an ko a dah tawh khan Lai hnam kan i lo ti a zeltel tak le phakar tak le fing verve tak a ram kan kalpui chuan rei kan kal dawn lo ti kha kan hriat ve a pawimawh. Chuvang chuanin Lai mipui ten ka kawhmawh phurna pawimawh tak min ngan a, chuvangin Lai hnam te kan infinkhawm theih nan, kan inpumkhat theih nan theihtawp ka chhuah dawn a ni. India sorkarin Lai hnam tunnun atan, Lai culture tunnun atan heng zozai budget million tel min pek a hi. Ka pocket atan chauh hian ni suh se, ka vua leh vang ka tan chauh hian ni suh se, ka ram leh hnam damna tan hian ni rawh se kan ti hi a hun viau in ka hria. Chuvang chuan kan politicians te an ni emaw, kan NGO hruaitu te emaw an ni emaw tiang khan kan rilru kan siam kha a pawimawh khawp in ka hria. Kan lai subjects kan zoh hi chuan Engtin nge a palina? Hnam in pumkhatna thuthung kan si. Pumkhatna thuthung federal integration. Federal cu nge integration cu nge tawi tein kan sui hmasa maw? Federal ti thumal kha Latin thumal fides a cang a rak kal mi a a umzia cu treaty or covenant ti na ni. Treaty maw covenant maw ti umzia cu thuthung ti na ni cu. Tichuan integration ti kha a la um. Integration cu nge kan ti chuan inpumkhatna ti na ni a. Inpumkhatna kan ti chuan mi pakhat chauh kan inpumkhat thei lo ta. Inpumkhatna kan sawi chuan hmeichhia leh mipa te pawh kan innei ta. Inneihna hi inpumkhat kan ta ni. Thil in ang lo pakhat leh a ai tam kan bawk khan inpumkhatna ti chu lo ni ta ni. Entirnan mipa leh mipa innei ta se inpumkhatna ti kha a ni chiah lo. Ani ka tak ah cun in the true sense of the term, marriage of two guys could not be integration. Tiang aw, hmeichhia le mipa an i nei ngei khan an bia. Tichuan hmeichhia le mipa hrang hrang tete aw, eng emaw zat minu le mipa te kan om khawm khan chungkhua kan siam ta, kan pum khat ah veng kan siam a, khua kan siam a, ram kan siam a, hnam kan siam ta, cucu pumkhat ah zia cu ni ta ni. Cun federal integration kan ti cu Mizo ṭawng in tawi tein kan soi chuan in pumkhatnak thuthu nei ta cu. Engtin nge in pumkhatnak thuthu cu kan kalpui ang ti tu pawh kan soi na. Cumi ma lo in federal integration um zia kha kan soi nge. Federal integration um zia cu combination of different dialectical groups of Chin ethnicity or Lai miphun to form one government or organization in a center. Lai tam bik a kan soi chuan Lai tam bik chungchang kan soi chuan Central ah sorkar pakhat nei in emaw, NGO min khaikhawmtu pakhat nei in emaw, min khaikhawmtu thil pakhat khat nei in emaw, thuthung hmanga thuneihna te maw, powers neihna te eng emaw hmanga thu thluna finkhawmna kan finkhawm khan kan puikhawm khan federal integration cu a lo ni ta ni. Tichuan a Chin pumpui huap ah kan sawi chuan Chin hnahthlak hnam hrang hrang ten sorkar pakhat nei tur in emaw, NGO pakhat min khaikhawmtu tur nei tur in emaw, hnam hrang hrang te direct hrang hrang kal kan si lo a thuneihna semzai chunga kan in finkhawm kan in puikhawm khan federal integration cu a lo ni ta ni cu. Cucu engtin nge kan kalpui ang ti kha kan sawi lawk nge thiam kong zawk in. Entirnan Voinia Greater Lairam ti te Aizawl ah PUC ah an sui ta. Tin, Greater Lairam ti te Mantum ah heta BCM Hall ah tawi te kan sui tel ta a. Ta Sangau ah Lairam Future ti te kan sui ta. Chungah cun Greater Lairam chungchang te pawh kan sui ta ani. Kan sui ta. Ta chuan awmzia chu engtin nge chung te chu kan kalpui ang kan tih chuanin tunah kan in pumkhat dan kan kalpui dan tur kha chiang takin tarlan kan tum dawn ta. A pawimawh em a, voi tam deuh deuh te a that te reng nen hemi hi kan man lo vangin kan in buai kan buai hlan kan in class thin ta. Chuvang chuan tunah chuan kan buai tawh dawn lo ni. NGO leader ten kan hriat fiah chuan khitah hma kan sawn lo tih a ni chu. Engtin nge kan in pumkhat ang? Kan in pumkhat dan making go making covenant among different dialectical groups. Dialect hrang hrang hmang ten thuthung kan siam ang. Khuiah nge thu kan thun ang? Thu kan thunna tur chu kan national name ah hei kan ram pumpui hming a ni tiah khan thu kan thung ang. Hming mai mai ni loin research findings in support a pek, historical documents ṭha ṭha in a dinpui le support a pek hming ngei ah khan thu kan thung ang. Cucu A zau theng a tawi theng ber kan soi chuan Chin hnam kan nihna, Chiang hnahthlak Chin hnam kan nihna, Chin hnahthlak Lai fate, Zo fate kan nihna khan thu kan thung anga Chin tih term tak kha hming tak kha kan cover term atan kan generic name atan thuthung angin kan pawm dawn ta chu. Lai ti te, Zo ti te ni lovin tah hian Lai ti te, Zo ti te tlem kan sawi zau ang a. Halkha lampang chuan hmankum 2016 ah khan history chungchangah seminar kan buatsaih a, tuna nurse international nurses te chief guest na ta Pu Sing Man Lian chu kan chief guest tho ni ta. Tah chuanin Lai kan han chhui tak tak chu Chinlung chuak te zawng zawng hi Lai te identify theih an lo ni ta. A chhan chu Lai hnam upa an ni ta. Amaherawhchu vawiin ni angah chuan dialect hrang hrang te kan lo nei ta. Ethnic identity formation te an lo piang nual tawh ta. Kha vang khan entir nan Paite pa kha Lai an identify tum tai lah khan a harsa tawh. Mizo kha Lai an identify tum tai lah a harsa tawh. Mizo ṭawng te pawh Lai chuan a thang rawn inchhuak mah ni selangin ṭawng hmangin group an lo insiam tuah. Chuvang chuan Halkha kan zin chuan Laifa dih kan si ko, Laimi dih kan si ko an ti rual khan a practical kan han hman khan a remchang ti lo nih chu. Entirnan Halkha ah kan han meeting ta Lai Laifa dih kan si ko, Laifa vek kan ni kan ti. Tah cun pakhat kha Tidim lampang a mi khan ka lo kal ta, ani tu nge kan ti cu, ani cu zo ani ti le ani ma he lampang a mi ani tu nge ani cu cu ni ti le Lai ti kha Lai ti kha a um hlei lo. Lai ti kha a huam ki a huam kim lo zia cu a tak ah han hman khan a lang leh cia cia dan. Cutiang cia cun Zo ti kha Aizawl lampang in an han hmang ta, Tidim area cun an han hmang ta. Zogam, independent Zogam kan fai dawn in tam tak phei cun tun ah tiang khan kan rilru kha kan siam ta. Mah sinain a taktak in kan han hmang ta. Zo ti cu tam tak te pakhat population sing thum vel lek an lo ni le loi sia. Tin ei mi ho nen Zo mi ho nen an fin khawm ta na chu ko chu tam lem lo tak. Nuai khat bor vel lek nuai khat something nuai hnih bor vel lek an lo ni le sia. Cu poh chuan in keimah nih limitation kan siam ah dah kha a va cover zo leh lo ta. Kei ka ni tia center ah kan om congnak te kan nei a nika te kan nei a ti kuang te kan cawi thin a in ti lai lam pang cun a zo nih cu Halkha area a dun kan duh reng si lo a cucu i pumkhat a tan cun zo ti pawl a practical a relevance ngei lo tan tin lehlam pang hei ti kan hman hian Autonomous District Council LAC area kan nei ta Mara Autonomous District Council kan nei ta heng te pawl kan ven tel kha lo ngai lo si a chuvang cun kan ram pumpui hming atan ah remcang ber le history point a support research point a support khawvel mithiam tilawt ten research an bei an findings point a support cu Chin ti hi hei hi Mizo historian te point an pom a Bilal Thang Lian an pom hian a hmu a amah cu chiang cu a zau Chin ti cu a zau lu chiang na tlak kan ni cia kha a lehkhabu ka en la chiang tak na ziak ka cu cu ziak si an ti nge voi ni a ti kan pom lo kan ti chuan politics thil te te vang hin nia khang rilru te te rilru ti nge ka tia parochialism kan ti chu mahni peng le tlang te te mahni bial te te rilru kan pe mo a nation building rilru kan put a hnam hlawm lian tak Chin nation ah kan in hlawm to ka a poimawh khop in ka hria le a pahnihna chu khoi nge thuthung kan siam ang a pahnihna Thuthung kan siamnak tu cu national security chungchang thuthung kan siam ah entirnan kan Chin hnahthlak Mizo group ho Silchar vai ho in an lo ve chuan Chin hnahthlak Lai group cu Halkha Thantlang cangin Lawngtlai cangin Silchar kan thleng tak cu top mai Central YLA pawh fei nen cempui nen thok thakal tur ni ringawt Manipur an bei ni pawhin Chutiang chuan Aizawl lampang maw Central YMA te puan su suk thlak kha Chin hnahthlak a dam ho hnam dang in an bei ni chuan Chin hnahthlak Mizo unau te Chin hnahthlak Lai unau te kan thu mei mei tur ani lo. Hman chu ma pawh Manipur buai Central YLA buai demonstration kan nei ka ria collection te pawh kan nei a. Chin state a buai chuan Mizoram a awm mai mai lo. Chin state a buai vangin Mizoram state kan chief minister te Zoramthanga ni emaw Pu Lalduhoma ni emaw an thu mai mai lo. Central YMA ni emaw MZP ni emaw Zorual ni emaw buai ni thlengin theitawpin an tal a ni. Kha kha national security chungchang ah ram khat ah law ti lo vai lang kan thuthlung tur kan governance tur chungchang a poimawh he ka ria. A pathumna national interest. Kan national interest cu nge kan ti chuan non-tribals in keini chu indigenous people kan ni ta ram leilung fate kan lo ni ta Lawngtlai ah non-tribals ten sumdawnna hmang in min lo run an ni mai thei. Aizawl ah sumdawnna hmang in min lo run an ni mai thei. Halkha Kawl ho in business hmang in min lo run an ni mai thei. Chung chu kan in ven thiam a poimawh khawp in ka hria. Tute nge marriage system hmanga marriage alliance hmanga min chim lal tum tute tute nge sakho in min chim lal angem marriage system alliance hmang chun sakho chun min chim lal kher lo mai thei. German chun min chim lal kher lo mai thei. A tha ka ting lampang lo. A tute nge keimahni neighboring area tute nge marriage alliance hmang min chim lal thei tu tute awm. Heng te pawh hi critical issue ni na a national interest a nia chuvang chu heng te pawh hi mi poimawh tul khawp in ka hria. Tichuan hemi ni loin kan national interest ah chuan tuna kan World Bank Lunglei atanga Thenzawl Aizawl kalkawng te Lawngtlai maw Tuipang kalkawng te tha taka Mizoram State tuna kan ZPM sorkar chak tak pawh hian nasa taka rawn thawm that a, a rawn develop chho hi national interest a ni nih chu. Hei chauh ni lo, Saisih chhuah kalkawng te maw hetah dah thil atanga Sangau Saiha kalna tur Lawngtlai ram kal lehna tur kalkawng te pawh a rang a rang a kan sorkar hian hma an lak ngai. Manipur lam pangkhat chhuk thlakna tur te kan kalna tur te Bangladesh kan pawhna tur kawngpui hrim hrim contractor te pawhin hnam thinlung pua hlep mat rilru a beisei lo khan hei kan tih chuan a lehlamah blessing tam tak malsawm tam tak a rawn kal dawn a ni tih khan kan national interest a ni hria a, hna kan thawh contractor te pawhin kan thawh a, monitoring group kan nei ho Central YLA te Central YMA te leh committee te pawh tunah ZPM sorkar in a rin hria chung te pawh chuan theihtawp a chhuah a, quality monitoring kan chan kan lan dan kha a pawimawh. Rei lo te ah kawngpui tha tak in min rawn pawh sum chun Halkha kalkawng te maw tunah fakawm ka ti chu Doctor Beichue fakawm khawp mai Saina chang lunghmun kalna te Thantlang Falam kalna kalna te tunah an metal mum um ah an zo ti ti tawh in ka hria an hmalak te a ropui khawp in ka hria Saisih chhuah lampang ai lunghmun lampang an zo hmasa dawn a u leh nau te Halkha Thantlang atangin Saikha ah an rawn zin leh sup sup ang a Bual leh Vang chung leh khat te Christmas dawn ah te Khawmpui kohhran a siam ni khua te an rawn chim leh thei dawn ni chu tiang khan sawnna kan nei thei a khang ang national interest ah khan Chindah tlak hnam hrang hrang ten agreement movement kan nei pawimawh thu maw tichuan dialects chungchang cultures chungchang hian a critical khawp mai. Aizawl ah Hmar ṭawng na ṭawng a, Mizo ṭawng an in nge, pakhat chu Mara ṭawng na ṭawng a, Mizo ṭawng an in nge. A awm dan chu nichin ka sawi tawh ang khan kan national name kan hming kha kan la chinfel lo vangin Mara te pawh ti khan inferiority complex an nei phah a, a nih loh pawn Mizo huang an leng lo a, Lai ṭawng kan ṭawng a, chu chu eng ṭawng nge Mizo ṭawng a ni lo mi pawh ṭawngin an ti a. Chu chu issue tling a nih avangin pawimawh hian kan sawi fel ngai ka ni. Ṭawng a pawimawh zia chu the vehicle of cultures mithiam ten an ti ta. Kan nunphung pumpui phurtu chu ṭawng hi a ni an ti ni. A lang a lang fiah zia chu a sawi fiah zia chu maw. Chuvang chuanin kan ṭawng hi kan ngaih pawimawh ngai. Tin, engvang nge ṭawng kan ngaih pawimawh kan tih chuan politician te pawh hian mithiam te pawh hian ṭawng base in state boundary hi an lo siam ṭhin ta a ni. Entirnan Mizoram state pawh hi Chin hnahthlak engtin nge kan ti ang kum hrang hrang tena kan ṭawng boundary base in Mizoram state te pawh min pe a, Manipur pawh chutiang deuh chuan hetah Telugu hmang ṭawng hmang te pawh tiang khan Bengali ṭawng hmang deuh te pawh tiang khan state boundary khan linguistic boundary kha an lo base ta a ni. Chuvang chuan a pawimawh khawp mai tuna MADC leh LADC kan inṭhen pawh politics lampanga dawhkan inchuh hi awi lo na chu ni se dialectical variation boundary khan nasa takin a chanpui ta chuvang chuan MADC lo pian leh thei ta. Chu tak chu pawimawh nia federal integration hmangin kan solve dawn ta ni. Federal integration chuan ṭawng chu engtin nge kan solve ang? Entirnan kan ram pumpui ah kan Federal Republic of Chinland kan ti ta. India sorkar chhungah Chinland angin Mizoram state leh Chin state ti lo inzawm ta ang ila. Tah chuanin state anga kan la awm hrim chuan tuna box chung te te thingkung box chung te te kan dah khan kan ta ula. Aw box chung te te kan dah kan ta ula. Zomi Zomi state kan ti mi ka tak ah khan Zomi Autonomous. Autonomous Territorial Council a um anga, Zomi Autonomous Territorial Council kha Chin Chinland chungah, Chinland State chungah a um anga, Indian Union chungah. Tah cun Zomi ṭawng kha Zopau kha an hmang hnga. Kan official language English te, Mizo nih Malay ṭawng hi pahnih thum kha an thiam ve la. Tiang cun in subuai mop lo in kan kal dawn ta. Te Lai State, Lai Laimi State kan ti ta. Tuna 67 te kan sei ta. Indian sorkar pawh hin a veng hi a ver reng a. Ani tak cun kan unau te um hmun khat ri ning pawh hi India sorkar nih a hrem ta ni. Keimah nih kan thiam phot cun cucu Lairam hian Laifa te hian kan buang hi kan ti zo a, kan puan hi kan ti zo ngai ta ni. Tichuan helai ah Chin State khi Mizoram State nen kan fit chuan Lai Lairam State kan thei lo in Indian Union kan duh chuan Lai Autonomous Territorial Council kan nei nga. Tah cun an kha le Lawngtlai a in zom nga, an tlang khi lai Leitak vel zong zong a in zom nga. Lian tak in kan um thei ta ni. E North East in North East States in en ta ula tuna ADC kan nei ho ah cun Assam State ah ADC kan nei ho te cu an lian cu population hi keimah ni Chin dah tlang zong zong population ai tam te nei ta ni. Cun Deputy Commissioner pawh pali panga te an nei ta. Ka ka CM te nei ta ta ni. Tiang kan kan um dawn ta ta cun Kawl hnuai a um ngai lo khan heta Chin State atang in kan Executive Committee members a um ta a cungah a run kal ami pawh khan hun tak in lo ngaihtuah ta seh. Cu cu Kawl hnuai a um ngai lo in development tam tak India sorkar hian defense le development project hi India sorkar hian ai ready defense take up a duh a, development zong zong take up a duh a, cu cu Kawl ho bul a um ai chuan a ṭha zawk. Tah cun Lai ṭawng Lai state ah cun Lai Autonomous Territorial Council ah cun Lai ṭawng kha official language kan hmang ang, English kan hmang ang, tu le Mizo ṭawng cu kan tel leh mai maw? Khata kan agreement kan siam dawn ta ni. Tin Mizo state kha Mizo kha Autonomous Territorial Council angin an um ve tawng a, Mizo Autonomous Territorial Council ah cun Mizo ṭawng kha an hmang a, Mizo ti a bo dawn lo. Hmar lampang kan unau ten Chin ah i kum khat an hreina tam tak ṭhenkhat tho in an hreina cu Mizo ti a bo an tam ta ni. Chin ah chuan eng hnam identity mah bo dawn lo. Mizo identity pawh bo lo nga, Mizo ṭawng a bo lo nga, Mizo culture a bo dawn lo ta ni. Mizoram Autonomous Territorial Council kan leng a, tah chuan Chief Executive Member ro a rial hriam a. Nakin ah kan zawlnei te Saikhuma te Pastor Chawn ten an sawi Zoram thar tak tak, Lairam thar tak tak kan thlen hunah chuan Autonomous Territorial Council te kha Autonomous Territorial Council tawh loin state kut ah kan hman kai ve ang a, tichuan mahni ro in rel in kan la awm thei dawn ta ti khan kum za pawh liam seh, zani zathum pawh liam seh, Chin pa ten, Chin tlangval ten, Chin nula te hian kan target khi kan chelh tur in lo. We shall not miss, we shall not miss the mark. We shall hit the bull head a ni ringawt, bull eye a ni ringawt. Chutiang tur chuan strategy kan siam ang a, hemi base hian kan ram a NGO zawng zawng ko kan tiam in, sorkar tiam in policy siam a, tumah inthiarna awm loin hna kan thawh tan chuan kan ram a dam dawn a ni. Tichuan hemi chungchangah pawh hian inpumkhatna te pawh rethei lutuk chuan ka sawi duh chu inpumkhat te harsa chhungkua pawh kan rethei lutuk chuan inngeih harsa. Chuvang chuan vawiin kan pa chanchang ber Mizoram State pawh hian a enkawl Autonomous Territorial Council te an rethei lutuk chuan inpumkhatna kawng te a bum bo ang tih a hi a hriatthiampui a pawimawh khawp in ka hria. Chuvang chuan power tam zawk a neih tur chungchangah te pawh ni se, development fund a neih tur chungchangah te pawh ni se, leh thil dang dangah te pawh a duhsak a, a chawikan thuai thuai a, Sinlung Hills Development Council te pawh a chawikan thuai thuai a, mipui te kha hma kan sawn a, kan economy tha chuan rilru te hahdam a, in hmangaih leh in duat leh in pumkhat te pawh a awlsam tih kha ZPM sorkar leh sorkar dang lo awmtu te pawhin kan hriat tlan a pawimawh khawp in ka hria. Chutiang chiah chuan Chin State lampanga fawng vuantu Chinland Council te pawhin an hriat a, Halkha kan centre ni lo hmun marginal area, boundary area awm minority te, dialectical minority te pawh ngaih pawimawh a, an tan hamthatna siam sak a, lungrual. taka economic a hma an sawn chhoh nan te, thil dang a hma an sawn chhoh nan te pawh hma an lak pawimawh viau in ka hria. Chuti rual chuan nichina ka sawi ngai bawk kha Bangladesh lampangah pawh inthiarhranna awm lovin leadership inchuhna te pawh awm lovin kan ram in hma sawn theih nan Zoram thar, Lairam thar, Chinland kan luh theih nan kan vai kan awmna area cheuh ah hma kan lak a. Nakinah Thenzawl ah Pu Zaichhawn te biakinn ah nge Pu Dua Stadium ah nge Chin International Chin Conference kan la ko thei tur a ngai a Pathian rem a ti chuan tah chuan nuam takin Chin nula tlangval te Chin hna tla hnam hrang hrang te kan la in sui khawm kan in tlawm khawm nge kan lei to khawm nge beisei dawn a ni. Tichuan ṭawng chu ṭawng chungchang ti kha kan sawi ta. Culture pawh hi mang kan ti kha dialects pawh hi mang kha kha federal integration kan ti chun tan. Tichuan a tawp ber atan national welfare kan ti kan ram pumpui hamṭhat atan eng thil nih pawhin border fencing nih pawhin sumdawnna chungchang nih pawhin kan hnam business man te pawhin kan hnam pui kan sawi em hei mi thil ka hralh hian proxy bond ka hralh hian kan hnam welfare khawih pui em maw heta damdawi dang ka hralh hian kan hnam pui a khawih em ti kha kan ngei pawimawh kan hmelma te hnenah te eitur te kan supply em ti te pawh Lawngtlai area pawh khang te pawh kan kan ngei pawimawh a kan mawhphurhna hrang hrang kan hnam welfare kha te ber atangin sang ber thleng kan ngei pawh chuan kan hnam hi a dam dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Khang ang point te te ah khan i inpumkhatna thu kan thlun a, thuthlung kan siam a lungrual taka chin hnahthlak ten kan pek pawimawh ta a ni. Tichuan khang zawng zawng road infrastructure te, dialects le cultural te defence te, security te, national name te kan ti fel hun chuan piang tur chu Federal Republic of Chinland a rawn piang dawn ta a ni. Chu chu a nai tawh khawp in ka hria, kan duh dan mipui ten consensus lak a Pathian rem a tih chuan Chin State lampang te Bangladesh te pawh kan inbuatsaih thuai thuai mipui te kan in ready chuan piang mai tur dinhmun a ding. A hming kha enge kan thiam interim in nge an la awm dawn kha kha chu Pathian kan ngaihtuah leh tur nia chumi base chuan hmai la thuai thuai ang tih kha kan sawi duh a ni. Chuan kan ram tur kha a tawpah miat tek miat tek kan dai duh le. Tah khan Khuilai chin nge Chin ram cu, khuilai chin nge Lai ram cu kan ti khan en ta la. Map of Chinland ah khan kha kan ram hi hlawm khat a lo um chin, lal rorel na um chin kan ni ta. Kha kan lal rorel na kha British administration in min ṭhen hman ta, India, Burma le Bangladesh ah min ṭhen hman ta. Cucu kan umna ram ah cheukhat minority kan ni ta ni. Minority kan ni avang khan sakha dang in min chim ral te kan hlau em em a. Lehlam ah Kawl ho an lo lian a, lehlam ah Vai ho an lo lian a. Cu Manipur lampang ah pawh ni si cuti tho, Bangladesh ah pawh cuti tho. Cu bang chuan ram khat ah kan um hi Zoro pawi, Zo Reunification Organization pawi an chun mang a ni a. MNF underground ah pawh an chun mang a ni a. ZPM pawi an duh a. Politician tam tak ten an duh a, YMA nih Central YMA te pawh an ni a. An duh vek a kei ICF te pawi an duh a. Cucu engtin nge kan kalpui ang ti lai le engtin nge kan ram tur chin ti cu tah khan a lang fiang ta. Mizoram zong zong ke lam khi ta Barak Valley thleng maw Tripura tu thleng Manipur thleng Chindwin Valley zong zong Sagaing Division Arakan ho khan Sagaing Division kha kan ram an tia kha kha nakin ah kan soi nga tah chuan Chinism ah kan soi nga kan annex na kha sang khat le sarih samthih ah le kan annex tawh ni aw kan ram chung kan um Chin State ania heta Mandalay bul vel Magway Division thleng maw cun Rakhine State bul kha vel zong zong kha kan ram an ta tuifinriat te pawh kan nei ta tichuan helai mihring um zong zong hi 3.3 to 3.5 lakhs or lakhs millions vel kan nia Maktaduai cu tizat vel cu kan ni ta kan ram cu tuna Mizoram state ai hin a zau ta Israel ram ai kan zau a independence lo nei to lo mu to ram tam tak ai kan ram hi zau fe ani ti ka sawi duh ni tichuan kan zawl lei kan sawi ka kan ram leilung hnuai hian petroleum tha tak tak te uranium te natural resources mahni na 2019 a seminar kan nei ta chuta Chinland hnuai the natural resources te explore turin tuna kan consultant ACF consultant Dr. Lalian Mualchin kan sawm awm khat te kan flop flop mai kan sawm thei lo kan ram leilung hnuai hian natural resources nge om chumi dinhmun chu thleng tai kan chuam zo nge engtin nge ti kha sai kha cha om ko mai scientist ni chak na sa tok ta amai ro chu kan chen te underground chen kha me pa chan ten kan en khan kan leilung hausak na hnuai natural resources tam tak he alo in phum ni petrol te lungphu te alo in phum a keimah nih cawm zo tur bia lampang ah hral tur theng alo in phum ni chu vang chuan ania hlimsa hoi ti zawl le kan ti chu Zion la ke ti kha ke ka memorize thei lo a Seba lal lu ang an ron rim ang chen ti mi kha hlimsa hoi ta chuan virgin la ni kan ram ni chin le an ron rim don ni chu chu engvang nge kan ti chuan kan nature resources hrim hrim hi unexplored la hai ko vek an te tek ni ta ramdang US te UK te UAE te kan ti chuan an petroleum te an explore to a an hai chok to a lu te ti khan ram chin phei chin nature resources kha zo le tek to a kei ni lo chu hai chok lo Pathian min da sak ka ni min da sak a chu tak chu ram chang tak ho kan ram develop turin an ron in chu do na virgin dream hi mi ron rim dawn a tunge pasal tur chu kan duh duh kan thlang tawh mai dawn a ni USA kan thlan dawn Germany India nge kan thlan dawn ah India tu kan duh duh kan kan thlang tawh mai dawn a chu chu mi ho ten an lo hmu lawk kha ni a chuvang chuan Pathian in a humhim sak cheu a a la dah that sak cheu an tih lai te kha tawi te ka han belh lawk hemi kan natural resources petroleum te lai chhuak tur hian Mizoram ah hmun thum hmun li vel ah an inhmun a mahse Pathian in rem a tih loh zia chu an hmu teuh tho chungin An lai chi a then a kang an ti. A then an manager te an boral. A then an khawl a tiam. Khatiang vel kha chu vang chuan keini Christian ram ti bawk khi van chak na khian kan Pathian engkim ti thei khian keini chi hna ta han te te min lo tu kar kan awm a min lo him him rih a ni tih a chak lan ko ni. Te kha zong ani se lawm e. A lawmawm khawp mai ti ro. Thuthang thlak tak tak kan ngaithla a, resource person kan in a lawm nan kut hian bian ke ro. Lawmawm e. Chuan refreshment lam te pawh kha awm chuan kan in buatsaih thei ula. Kan thurel dawn mawng a kham i han ding mar tiang u physical exercise te han lamkawl te kan a chu thun te mahni duh dan dan ni tawh le zunram ka pawh in thiam thiam a kan nu le unau refreshment kan thiam a reilote refreshment kan ei chu chungah cun um si lai lo cu Laimi nih hauh lo te kan um ta. Cutikah cun dawhkan pawimawh taktak te kan in cantir a. Heng ang te hi engtin nge kan neih han ti ang thleng thleng te pawhin tu chuan kan discussion hin cover thei sila a poi ka ring lo va. Sangha 82 ah khan Tuzang ah kan um a. Chutah chuan MLA inthlan dawn ah Pu Hripe le an politician veteran ho sawm rual zet an rawn kal a, sial an talh a, mual ah ka meeting an ko a, devotion ka hmang a. Chutah Pu Hripe a thusawi chu hei hi a ni. Saiha tang khan Pu Lalringa te ho te, Pu Lalchhawna te ho te kha din an tum ta a ni. Kha mi te kam ṭeuh dan kha na khawp mai a. Mara district kan neihna chhan chu Mara ho vang a ni a. Kan Mara len ah hian hnam dang chu an um ve duh ni chuan awm rawh se kan rem ti. Kan ram rorelna dawhkan erawh chu min kilpui dawn a ni. Mara inrelbawlna dawhkan a nia, kan rorelna dawhkan hnam dangin min kilpui ve kan rem ti lo, an ti. Kut an beng dur dur. Chumi tum ah chuan V. Lalchhawna tling ngei tur an nei a tla. Pu Lalringa tling ngei tur an nei Saiha mi an tlang. An veteran te kha an thusawi ah khan hnuai ah an thu ah khan ding thei pakhat. Pu Leng. lut cu Lio tlang ah khan NBC tlang he zat a tling ah an dawhkan ah han buai tlang khan senior ber ruling party mi ni bawk dawhkan an can tir tha duh thlak lo. Khatiang te kha keini ah cun kan in phalrai deuh in kan dan ho ah hin em te hi practice zel a dan a thil ti cia gen em tiang in ne ti hi ho hian kan neih han tiang si te. Identity awareness an i bawk ah kan identity hi ding le kan thawk kan ti te kan zei kha kan rilru kan focus tum deuh te pawh an i bawk in a lang a. Ti cu lo le ahcun thil dang te pawh kan paper te thlak a kan khan i an soi le tu maw zawk na ang zawng te pawh in soi tur kan nei ka ring a. Seihonak hong tur in kan zingah autor pawl tak in ka biak tu mawi a. Ani hi information public relation officer pensioner ani a life party sinah information lamah mi hmasa ani a. Hlasoi hong te hlasoi ho na kha tunah cun Lairam Upa Pawl President ni bawk a. An soi hong sela chuan CUNA lam te chuan Lai literature lam te chuan LWA lam te khatiang khan an mimal ang zawng te pawh te khan kan sei biak biak lam dawn nia. Pu Mawi hmaan hruai te se. Chairman, ka lawm e. A sawihawngtu han nih hi cu huphurh awm reng khawp mai a, mahse mahni kan kan sawi anga tunai tak chuan ral zawng pawh kha awm tur a ngai ta ila. Nia, keia pension dan le ka service chungchang hi tam tak hian kan chiang vak lo a tia ka sawi tawh a hmun khatah chuan Thenkhatin Information Officer pension min tia, a thenin Public Relation Officer pension min tia. Kha kha chu kan hna a ni mai a. Kan nihna dik tak chu MIS, Mizoram Information Service retired, MCS, MPS, MIS, MFNAS khami retire zawk kha kan nia. Chuvang chuan kan nihna dik tak zawk kha chu Mizoram Information Service retired zawk kha pension zawk kha kan ni an ti kha kan sawi hmasa a ni. Hei hmun ah hian kan min kohchhan leh min sawi ho hi a pawimawh ang reng khawp mai a. A bik takin Laimi te Lai fate hi kan nihna kan chiar lo. A chiar lo chuan awm ve tho a hnam dang te pawh. Mahse mahni nihna a chiar lo pawl tak, hnam chiar lo tak kan tam niin a lang a. Hei hian harsatna tam tak min then a. Kan nitin nunah mai ni lovin sakhuana thlengin harsatna zel ah chuan min siam a ni. Tin, kan pi leh kan pu atang te pawh khan keimahni leh keimahni kan in en thiam loh avang hianin hnam dang te pawh an ni mai a, Mizoram chungah chuan in lo hun lai kha a nia, chi leh chi leh hnam chi hrang hrang in do kha a nia. Keini awh pawh hian kan in do leh kan in thil vel avang khan harsatna kha kan tawk kha a ni a. Chumi avang chuan hmun hrang hrangah keimahni ang zingah harsatna thleng nasa em em vawi ni thlengin a thleng niin ka hria a. Tuna kan hotupa ina a sawi kha Mara rama an political leader ina a sawi a tih kha a dik khawp mai a. Pu Hi Phei te ho hi lehkha thiam sang tak chu an ni lem lo. BA second year a zir dawn lai vel khan Mara ho in lehkha zir tawh suh. Ram Mara ram mipui kan mamawh zawk che. Chuvang chuan Bangla MLA ah ding rawh an ti a, an dintir kha a ni a, rei-chuan pawh zo lovin khatah khan anni chu an lungrual dik tak chuan avang khan Deputy Speaker nihna pawh kha Assembly Rorelna sang ber Mizoram an neih hmasa ber ah pawh khan an ni pha tlat a ni. Keini pawh khan khang lai khan MLA pahnih lai chu kan nei ve reng. Mahse, keimahni leh keimahni in iksik hnam kan nih tlat avang kan iksik avangin vawiin ah chuan upa ber pawh pawh ka niin ka ring a, sawi tlang mai ila khang nihna te pawh kha kan chang ve thei lo a ni. Deputy Speaker nihna kha a chang a, midang chuan tumah keimahni hauhzia chuan an chang kha lo a ni. Hun a lo kal zel a, chutiang reng reng chuan kan khawsa a, vawiin eng pawh hian harsatna tam tak kan tawhna chhan hi hnamah kan chiang tawk lo va, kan ram Autonomous District Council kan neih dan te pawh hi kan hre lo hrim hrim a. Tin, kan inrelbawl dan tur ruangam te pawh kan hre lo va. Ar thim laiin politic pawh hi kan nu leh kan pa te kan pu te ho khan an kalpui emaw tih mai tur hian a tir chu an kal fuh reng. Amah chu ṭhangthar lio hian an kal fuh lo deuh zelin a lang a, chu chuan harsat nasa tak min siam a ni. Kan unau Mara deuh ho in kawng tinrengah hma an sawn a, anmahni leh anmahni an induhsak a thil tih laiin keini erawh chu kan in a. Hei kan unau Chakma tak tak pawh hi an in hmangaih khawp mai a, AB Chakma MLA kha a fel ang reng khawp mai a, hnamah a chiang a. Mara Chakma atanga technical entrance exam tling tur an ran ah pawh khan ani chu a duh lo va, a nihna kha a bansan kha a nia. MLA nih a ral lai hrim hrim khan Chakma zingah lehkha thiam thei deuh lek a um chu a chawm a tih khan engineering te doctor te engemaw zat kha an chhuah phah a ni. Vawiin ah hian Doctor Chakma Autonomous District Council area chhunga mi zawng zawng te chu anmahni Chakma deuh vek ang in an kal tlat mai a ni. Keini chu chutiang kan ni lo, keimahni leh keimah ka insik a, thil hi a kal thei lo tlat mai a. Chuvang chuan helai ah hian a bul berah chuan keimahni tunge kan nih, khawi atang lo kal nge kan nih, eng mi nge kan nih tih kan chian phawt a ngai a ni. Chu chu Pathian in a hnam a min siam chhan leh min din chhan a ni a. Chuvang chuan chuta tang chuan sakhaw lam pawh kan kal fuang a, kan nitin nun leh kan khawsak dan zel pawh politic ah pawh an chiang ang tih hei chu ka hawi thei a, ka ring tlat a. Mara ho chu ni takin kan ram thar khanin thil dang sawi vak lo ila, Final sap ho khan Serkawr ah sawm kohhran an din sak a, vawiin thlengin AOP an nei pha a, mumal takin Independent Church of Maraland atangin Evangelical Church of Maraland chiahin an kal a, tunah ram pumin hmunkhat ah an awm thei a ni. Keini chu khatiang kan ni lo va, sap missionary pawh an awm thei lo va, Chen kan duh dan takin kan kal a, lungrual lo takin chu chuan harsat nasa tak kohhran ah pawh khawtlang in awm leh inrelbawlna ah pawh awmze mumal nei lovin kan kal a, chu chuan harsatna nasa tak min siam a ni. Vawiin ah hian Tun vawinia kan thil zir leh kan thil hriat atang hian rilru thar nei ila, rilru hmun khat, tum hmun khat, thlarau hmun khat in kal ila, insiam ṭhan nan pawh hmang ila in hmangaih tawn ila Pathian duh tawng in kan kal chuan malsawmna nasa tak pawh kan ton ka beisei a, chu chu pawimawh ka ti kha tam tak sawi lo lai chu chu duh tawk ah nei mai ang e, ka lawm e. Si Kuele President kan sawm aw sakal deuh in kan sakal deuh in. Lai te kan phung kan identity chungchang sailak khop mai a chuanin Vawiin hi kan tel voi khatna a la ni a, a lehlam chu kan bang bo riau rih lai deuh te a awm ka ria, thil tui tak kan hriat loh na thin na rual kan zir chho mek zel kha a ni a. Nichinah Lairam chhunga pawl kan pa tena thil an rawn sawi a kha. Kan mi awm pangngai te pawh hian in chin tam tak hi a awm a. Chutih rual chuan heng lai kan Lairam chhung han ti la, kan Lai district kan zawng te pawhin sawi ta ila kan mi hmasa te kan u ten hnam anga kan din chhuah loh hi turin Kuaile te min lo tirhsak kha a ri a. Thil tum neiin motor neiin fel takin ruahmanna te an lo siam a, chungah chuan hnam zia leh nihna humhalh hi kan motor a awm a ni. Chu chu vawiin ah hian Kuaile lam kan kalpui nghet tak kan la kalpui ve mek zel kha a ni a. Tirual chuan hei Nichina ka hma a Pawl President a sawi khan Laimi hi kan vanduaina riau hi a awm hian ka hria a. Chutih rual chuan Reverend L.H. Lalpekhlua tuna Lairam Mission Krista Baptist Kohhran General Secretary thusawi hi ka rilru a awm reng pakhat a awm a. Hun hmasa lamah Sakhuana lamah, Hmar lamah Lusei hoin Lusei tawngin Pathian thu an lo sawi thei a, missionary missionary an nei a, tiang chuan hun thui tak a lo kal a, chutih rual chuan nichina ka hma a sawi khan Mara ramah missionary neiin anmahni tawngin Pathian thu an sawi thei a, Laimi te hian kan tawng kan sawi thei lo lai tak hi kan vanduaina em em pakhat, hnam ang khua pumkhata kan awm thei lo na chhan ve tak pakhat hi a ni. Amaherawhchu tun hunah hian Laimi ten Pathian rawngbâwl hi kan duh ve em avangin Kohhran pumkhatna te kan han neih hnu hian Pathian rawng kan bawl duh zia hi Pathian hian min hriatsak a, chu chu Pathian hian mal min sawm a ni tih hi vawiin a thinlung a lian em em pakhat a ni a. Laimi tena Pathian rawng kan bawl theih duhna hi Pathian hriatsak a ni tih chiah tak hian kei pawhin hmuin hriain kan hria a. Ram a malsawmna tam tak lo thleng mek a hi. Kan District Council kan neih avang te pawh hi chu a ni tho a, amah chu sakhuana Pathian rawng kan bawl ve duhna, Pathian tana theihtawpa rawng kan bawl ve duhna rawn inhawng zel hian Pathian malsawmna hi tam tak hi kan hui luah mek a ni tih hi chiang takin hmuhin kan hria a, chu chu thuma kan sawi duh a. Chutih rual chuan nichina ka sawi khan Keini hi mahni tawng thiam lo a, Mizo tawng tuna Mizo tawng kan tih, Lusei tawng lo hmang thin te kha an nih avangin hnam inpumkhatna pawh hi hei hian nasa takin min neih loh tirtu zingah hian a awm ka hria a. Chulai te chu kan harsatna lian tak hi a ni a. Nichina Chairman, i thusawi atang khan ngaihtuahna thui tak min rawn pe nghalin ka hria a. Kan ram politic kal vel hrim hrim ah hian Mara ho chungchang te nena khaikhin loh theih kan ni lo thin lai hi a awm a. Anni hi eng avangin nge an hnam thil tak takah chuan An District Council chungchangah te hian mah sila nam issue taktak thil ah cun District Council hmelchiat theihna tur maw mithliamna tur a si ah hian an ti ngai mang vial. Chutiang hmun chu an nih lai khi ni lai faten eng avangin nge an ti ang em em a kan District Council chungchang ah te ram rorelna kal zel chungchang ah te pawh hian tun kan dinhmun hi kan thleng tlat thin tih lai hi ngaihtuahna tam tak hi a awm a. Nichina kan sawi khan kan district hi kan van nei nge kan van duai tih zawng khan thil tam tak ngaihtuahna a awm thei in ka ring a, hnam hrang hrang kha kan awm ve tlat avangin hnam anga rorelna dawhkan kil ho zingah hian a ram leilung fa kan han tih Ram chung a piang lo hnam anga Pathian nih ram min pek ang lo mi hi kan neih ve tlat avangin cucu kan harsatna ṭhin a ni. Hun hmasa lamah khan hun kal liam tawh zawng zawng an thlir let pawhin kan buaina le Vawlei District Council harsatna min thlenpui te hi keimahni kan Laifa te zing ami hi an ni lo. A bul ṭantu tak zawk hi cu kan zing a khuasa ho ve hi an ni. Chung ho cu mi ti thiam takin a lang a. Cutiang avang chuan vawiin ah hnam anga ral vengtu kan awm ve na chinah hian zawi zawi in hmalakna hi chu a kal chho ve mek a ni tih lai te vawiin hian ka sawi duh a. Chutih rual chuan hei kan tun issue taka te hi a buaithlak khawp mai a, harsatna tak tak kan nei tih kan hre reng a. Chutih lai chuan NGO a thil tih harsat riau ta lai te hi a awm a, a chhan kha thil tam tak sawi lo ta ila, chutiang ang te chu kan tum dinhmun hi a ni a. Hnam ang hian kan inpumkhat tawk lohna lai hi awm tlat a ni tih hi chiang takin kan hria a. NGO ah pawh hian tuna buai angah pawh hian kan hnam tawng hi hmang zo vek thei la, harsatna kan nei miah lo in ka ring lo a. Vawiin kei ngei pawh hi ka duh zawng zawng hi ka la sawi thei lo tlat a ni. Ka tawng ah ka duh zawng zawng ka sawi thei lo avangin harsatna tam tak ka la nei in ka hria a. Vawiin hnam ang te ram anga ka rawn thawhpui ho hian kei ai la thiam lo hi a tam zawk an la ni in ka hria a. Chu chuan harsatna tam tak hi thlen a. Hetah paper present tuna rawn sawi ang khan hetah a chung zawk min khaikhawmtu chi kan han ti te hi la thleng ta loin a lai community hrim hrim ang chi ah pawh hian thui deuh kan kal hi la ngai awm ang tih hi ka ngaihtuahna tlat a. A chhan chu min khaikhawmtu tur kan tawng hi kan vai a kan thiam hmasa thiam ngai tlat hian hriatna ka nei. Chu chu kan District Council zawk te hi vawiin hei ka hma pi Masumi awm a, a buaipuitu zingah an awm a. Kan tawng buaipui tak tak tur hian District Council hian hmalakna hi a la nei chau lutuk tlat lai hi a mang an thlak em em a ni. Tun hmaah hei District Council service ve tho kha ka nei ve bawk. Hun rei tak kum 30 chuang chen zawn hi ka thawk hreh tawh a. Hnam anga kan dinchhuahna tur Art and Culture Department te kan nei te hi Vawiin hian a tla chhe ber department a la ni tlat a ni. Kan sawi chu chutiang ang chu kan ni a. Kan hnam ziarang lanna tur ber Art and Culture Department te kha enge anmahni an budget ve an nei ve ang tih kha a bei tham lutuk tlat. Chutiang chu nia vawiin hian kan hnam ziarang hemi kan nipuan kan tih ang chi zawng zawng te hi vawiin hian District Council hian registration pawh kan la nei mumal lo tlat. Chutiang ang kan nih lai chuan inpumkhatna an nei tur hian a kawng hi la thui deuh ang aw tih te kha kan duh a. Chuti nih avangin vawiin hian Lai language buaipuitute theih tawkin an buaipui a. Kan vai kan ṭan ho na erawh chuan thil harsa hi chu a awm ka ring miah lo. Hnam anga lungrual thei tak hi chu kan nei reng laiin tilai kan lungrual tur kawng a in hi erawh chu kan san thiam deuh le tlem a kan dawh theih deuh te hi a ngai awm an aw ti lai te hi kan ngaihtuah a. Chutiang tur Chuan hei vawiin ah YMA te MUP kan ti ang a, hmalakna tur chi chi keimahni ho in thawhhona ṭha tak kan nei te vel kan tawi ka ti a. Hmalam hunah pawh heti ang zawnga keimahni zawn aṭanga hmalakna awm thei turah hi chuan nasa taka kan buaipui zel hi a ṭul a ni tih hi vawiin kan sawi duh a ni. ALL lam hotupa ran si le sila sawm lo. A hriat thei Mizo ṭawng khi sawi peng ngawt thei chuan hei ne keini chu Lai language ania vang khan Lai ṭawng deuh kha kan kalpui ta a. Chumi avang chuan engtin nge Lai ṭawng chu ka lo chhuah dan hi tih chuan in an a kan ngai tuk mai. Ka vannei ti dawn nge ni 2080 ah khan Rangoon ah ka pu pawm a ka va tlawm a, Rangoon ah kan kal a. Tichuan ani Chawnkhiau ziak Laimi hmun thawh tehnak ti a ziak ah kha hei hi maw ka ti ve a. Tichuan Paul Thangṭha in 2010 ah MP diktak Cheu Thang Chin ni kha nia ka pu tho nia. Chu chuan in Chinland Before and After Embracing Christianity ti a ziak. Chu chu at least mania in pe ka pawh ta. Kha kha a poi a lo poimawh khawp mai a, tun hnu zel ah hian kan en chho zel kha. Chulai khan sawi duhna chu khami a ṭawng kan han tih zawn ah khan an in ṭawng a nei khan kha hriat ngai ta. Chumi hnuah ka ring lo deuh Pu Laltawka Chichumang thil ṭhi pahnih na ti men chu tun Aizawl Chanmari a awm te a ni. Chichumang thil ṭhi chanchin a bu a chah khawp mai chu chu min rawn present ve leh khawp mai a fanu nen a fanu kha Mizoram University ah an kalna ah min hriat an rawn pe a. Chumi bu thum ka ti men chu atang chuanin ka en thin ta a. A dang dang pawh chu kan en tho mai a. Helai ah hian hei ne hei Pamuel kan treasurer nen hian LBKBK ah Lai Language and Literature ah member a keini pahnih thalai kan sawi thei chu kan ni mai a, committee ah pawh chuan chu kan awm dan a nia. Hei tun hi a tang tihna kan kalpui ve dawn a. Chutiang deuh chuanin kan han kal chho a. Ka vannei leh zung chu Hakha ah keimahni Lai fate missionary chanchin lehkhabu Reverend Doctor Mang a ziak a. Min pe ve leh lo mai a, ka lawm khawp mai a. Tin, BCM kan laiin BCM missionary ho chanchin an ziak a, kan hmu thei bawk a. Chumi tum chuan ECM leh ICC ho khan an missionary te chanchin an ziahna sap ṭawng kha min pe ve leh chung ho aṭang chuanin tihian ka han chho ve a. Vawiin kan englo takah hian ne Lai Chin identity tih a nih khan 2019 seminar kan nei Exploring Lai Identity tiah kan nei te en ila ni ma bu la bang te la kan kan nunau te an zia kan khan la an tua te chuan kan lai ram te ti chuanin Bangladesh an lu na lai Again khan kan han chhui phak tawk khan kan chhun zel a, an vet a ni ta. Tichuanin hemi Chin an tih lai hi tuna sawi Paul Thangthai ka ti kha hi Chin State ah Education Officer pension a ni a. Chin State khua tlawh lo ka nei lo a ti. Tichuan a sawina ah chuan Chin tih hi te deuh ah chuan Chin ti a Laitlang, Laimi tih kha an inhriat dan kha a lo ni a. Amaherawhchu cumi rual chuan in hetia Upper Burma tih kha ni ta chuan keini Laitlang kan ti thung a. Chumi hnuah chuan keini kan rawn khan hemi Falam ramchin a chim lam zawng chuan in Lai kan ti vek a. Amaherawhchu a hmar lam chuan a Meitei kan ti chumi laiah chuan Zo an ni a. Tichuanin Zo ti chu Tibet ram atanga an rawn kal tlang hrim hrim hi an ram hi Zo vek a ni ta a ni. Ti heta a ziah te chuanin Deciduous forest having wet and dark color, rich soil having moon milk throughout the year. Mai kum tluanin dai kha a awm reng a tia. Tichuan Halkha Arthur an rawn thlen kha March ni 15 ni. Mahse tu zing kan han tho chu ti an nu khan ni maw an nu le se chuan meeting hi a la hre ti ma. A vuak khawp mai a a sang ka Zarias ni ko le March ni 15 lai khan Chuvang chuan khatia vang khan an ni khan zo an lo keini chuan lai ti khan mai a. Amaherawhchu an rawn Burma ram an rawn chhuk thlak Tibet China ram rawn chhuk thlak Chin ni tui ti chu Intununna tina ni ta Chuvangin Chin tui lui kha an intu a kha ni ta. Khati avang khan heti an rawn kal chho zel ah khanin outsider ina an hriatna chuan Chin ti zawng khan lo hre ve hrim hrim tho khan. Tichuan a tawi zawng ka sim em tawh. Laileng ti chu engtin nge ni ti lai tak khan 1886 ah khanin New Sergeant Major H Newlane IFS an tiah hmanni linguistic team kan hong hi hi i soi pia te mu IMS hi ka tiah Indian Medical Service ti the te tiah an hun zong kha kan chiang chiah lo chin state ni te lo kha amaherawhchu British pei kha ni chiang mahse Indian Civil Service ti kha British ho kan lo nei tak vangin Indian Medical Service ani kha chu kan ring deuh ta chu chuanin Roman script khanin 1860 khan Lai tawng in lo siam ta. Tichuanin chu chu a practical handbook of the language of the as spoken by the Kakas and other tribes of the Chin Hills ti kha phek 310 a lo siam chu ta chu Lai grammar le dictionary kha a siam. Amal chu si kei ni ba an sui zong lei pe lo a. Tichuan vanneihthlak takin missionary cu kan rung nei ta a. Tichuan anih khan Reverend Doctor Harry Gilde khati lai ah linguistic mithiam Karen Punama ṭhianpa lo mi a sawm chho kha 1900 kan khan in Lai ṭawng kha khami Newland ah a lo siam kha an chhunzawm ta. Cumi aṭang chuanin hemi kan ṭawng a hi ṭha takin a kal thei a. Lai Lai holh kan ti cun Lai language kan ti, Lai ca kan ti cun Lai literature kan ti kha. Maw an a a ṭawng le a literature nen khan ṭha takin an kal thei. Tichuanin tuna Falam ti kan sawi fo hi Laizo ṭawng a ni a, Laizo khua ka riak tawk ti ka ban ve ve ka chu Tahan an ṭawng ti thum vel ka kal tawh a. Kan rawn let namin Falam khuabul ah kawng kan si a, chuvangin khami thlang chiah kha Laizo khua a nia, Laizo khua kan si tawn a ni. Laizo ṭawng a nia, Falam ṭawng a ni lo Laizo. Ka tak tak chu. Chuan Hakha ṭawng an ti pawh Hakha ṭawng an ni lo a, Lai ṭawng kha ni ta. Chu chu a nia amaherawhchu a bul an ṭannak khan Halkha le cheuvel in an ṭawng kha A pian ti kan hriat vangin khami te chan khan Laitu kha siam kai. Cu lio ah cun Halkha ram ti chan khan Mizoram tuna Bible ko hi a bul an kan na cu Thenzawl a kan tel so tu man an cawk ko lo na se ti ma na nu le ma sumi so an na tar khami an chi khan Halkha khan Thantlang cun kun lai ti ka ti Thantlang peng hrimhrim cun no tuna kan resource ina soi zo pe zo tu kan da ti se kan la tu kan ti ko an lai tu cun Mirang kan ti hi Mara tiah a lo chuak. Khang hnu kha lai an kong le salai an kong som chia lo. Lai kong ah kal zo. Cucu amal cu tu hi heti an in bawm ṭhin avang hian engemaw thil ah hin a hung kal deuh mi nge hian hei kan va kal ṭhin hian tuna CACC ah an ACS ko hi Matu te Mara ko te ko chu Lai kong tin kan Cucu a nia tichuan nge an van lei em em cu khami a uktu cu British an nia missionary a rawl cu American Baptist an ni ta. Tichuan I soi la ko lai camera hi face oh tichuan in khati lai khan Fox la hian in Mara ram ah sak vel chu an nia Baptisma chang tur ho chu ka chan ti te te kun ka ria khalama khan ron ko le ne ya ti ya ma se khati lai khan British DC in ne upper Burma ko kata chon Chin Hill an ti ko ta bana Chin Hill regulation ke kan siam ba khan Chin Hill ti kan ko ta chu so na oi no an ron kala ni oi no ti ba khan an in ko ta tu ma missionary dang in Chin Hill ah hian rawngbawl kan phal lo American Baptist cu bawl tu kan ti. En dang ma an sawi thei lo a let ve tawp mai ni ta. Ti chuan in chuin lai ah chuan Zosang thar kan ti kha khata Christian kan chuak ta maw kha kha ni ti di ma a dil a an phal lo a Falam a dil le an chuak a. Chumi avang chuan hemi kan missionary te kan tih hian in American Baptist hian Chin State pui khan pek khan kan ta. Chu chu an ni ah chuan in missionary day ti pawh kha a pakhat bak awm thei lo hrim khan kha kha Sangha Zir Sukol ko March ni 15 mai kha. Chuti lai chuan tuna Wele President a sawi chiah kha lai keini ah chuan khatiang kha kan nei ta lo. Mahse century rawn kal chho zel turah hian anmahni nen taka lai mi kan nihna i zawm theihna tur kawng hi Pathian min lo ruat sak a ni ti kei chu ka hmuh dan ta ni chu khate ka chim ka chim hmuh khan maw ta Khata khan lo ti ve ta ni tai la tuna Mara ho ang deuh kha tawng in ang deuh si mahse hrang deuh si khan a kal tet awm dan chuan chu chu ani ka ria tunah chuan hei kei in hei tun kan resource person hi LLR kan sa ke nia chuan ka ron ve hnu khan ko kan CACC a thei in ka tia Tichuan tunah hian ṭan kan lakna avang te pawh chu ni ve chu lai Bible kha kan kohhran le khi lampangah Baptist kan ti men aw ho Laimi ten an hman kha pakhat in kan inhlawh ti chu ta ni. Cuti nih cun Lai Bible cu Lai ṭawng a nia Lai literature a ni bawk kha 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 ani ta. Kha bang khan hemi zawn ah hian tuna hetiang kan tih chho zel hi a pawimawh a zawi zawi in a kal chho nga tuna hei le lam te pawh ni se LWA lam te pawh ni ta sela kan thiam ang tawk tawk a ke kan tih chho zel hian ṭawng chu a rawn dik chho zel ti tawn ni ta. E na pang ko ṭawng chu an ti ṭhen vok ṭawng chu an ti khuat ṭawng a nei na so in ṭawng ka lai ṭawng ka te le te kan ti so ai na te reng ka thu te pawh Sapṭawng pawh Israel pa in a soi lo i a thu mi nang le men te dia che na ra kan khalai a tu ma koi su Thantlang peng ah Thau ṭong le Sialam an inkar ah khua pakhat mah um lo. Thau ṭong an ṭong a nem tuk ah tikhan a ngei-thlak poi kan pei rua lo ne caan cu Sialam a huan an ṭong te taktak cu a rang lem tuk ta ni cu ka tin khan an kha amaherawhcu khami ah khan Lai an nihna kha pakhat tak an nei. Ani nang tak Chuan in keini ṭawng nangni ṭawng hi a um tawh lo hrimhrim Chin State kan ti. Cucu a um dan a ti. Thantlang ho hian Hakha ṭawng an ti ngai lo ve. Hakha ho zawk hi in sawi ang deuh tlem hian thei deuh chin a Hakha ṭawng ti hian ching ṭhin ta. Cucu hetiang an meeting hrimhrim ah an duh lo hrimhrim khami an sawi ti. Cucu a kal dan deuh na ah cun ka sawi kan i bang khan hemi tuna Lai Bible kan ti le tuna kal so na hi Lai language kan Lai literature ko ni ti hi kan pom a poimawh lai. Ti cun hei kan resource person ko kan kal so in discussion kan nei na. Heti kan pumkhat le zual te na duh chuan kan ti ta. Ta chuan Lai dictionary le Lai grammar siam ila ti chuan a chak le thlang kan ti men chu maw zong te ne na kan in tawm ti tun kan ti tun kan kal pui mek a an ram buai vangin tuntu an sang thei lo kum an hian Australia ne kan nei ang Aizawl ah te Australian nei a ngei ka ding Aizawl ka chu tu sang ko lo a te wa nikum ah khan ta Lawngtlai kan nei a tiang chun Hakha kan nei ṭhin ta. Hemi hian in nasa takin min ti pum khat a pakhat che kan zom ang chu mi Lai ṭawng ah in zom khawm chu Baptist Association ti to association kan hi kei hin assembly na ti ah kan ta 60 an nia. Tichuan cumi ni ah cun local church system he rian pumpui lawng ta nih cumi amah in zong khawm len cun 30 zuam le ta. Kha zong zong khan Lai language maw khami kha Lai Bible le Lai sungkha lam kha an i ṭawm. Cuvangin hete kan ngeih tu ai hian a hmangtu kan tam a ni ti hi heta keimi contact kha cu in hriat sa kan in tho vangin lai cu ka soi lo te maw kan kan thok men. Kan next session cu tu tan chuan kai pe tu tu ne kan han be bora a rei deuh tawh a. Ni dang a ti a tan kha kha chu khek rih a. Kan paper hmasa zawk kha khulkhit deuh in final. Lamah hian a thiam ho pawh hian incorrect hi ching vak lo ila a thiam dan nih ve kha ti hian in ngai thiam mai ila khatiang khan a dik kan man hun hi chu a awm tho tho ang tih ka ring a. Tin tawng hi kei ka dah hmasa ber ngai lo reng reng a, hnam thilah hian hnam harh chuan tur hian Israel te hi model pakhat an ni a, model an ni chu tawng an bo ne rei lutuk tawh kum zate an hre tawh lo reng reng a. Mahsela hemi awareness, national consciousness hi an nei a, Israel kan ni tihna hi Juda an nihna hi an hawng reng a, an awmna hmun apiang an bona hmunah pawh synagogue an ngaihkhawm a, lehkhabu ziak an la hril a, khatiang khan a hnuah an independent a tawng chu an zir leh a, Hebrai tawng chu an thiam leh vek tho a ni. I tawng hre lo hian hnam nihna hi a chian theih tih hi hriat a ngai. Chu chu a pawimawh hmasa khawp mai a, tawng hi chu next a nia, amah chu kan identity langsar ber chu tawng a ni. Chuvang kan thiam ngei pawh ngai tih kha a sawina lam piang hi sawi sawi thui awl a, chuvang chuan a ti chin kha ni mai sel tawk phawt mai rawh se. Tawngtaina ka hmang a tichuan kan rin mai dawn nia aw. A sawi deuh mai kha. Tawngtai u. Aw Lalpa kan Pathian chu mu reng in hmangaihtu vawiinah hian International Chin Forum tiin member engemaw zat chu lai hmunah seminar duhawm tak mai te neiin kan hnam chungchang thu te an sawi ho va, hnam te dintu leh a bul min tansaktu i ni a, Leitung zawng zawng awm turin hmun khat theuhin hnam tin mi siam a ni. An tan hun bi te ruat sak a, nawmna ri te pawh kham sak a ti a ni a. Lalpa nang chuan awm lo ta awm a min din a, hnam te pawh i phung a ni tih kan hria a, hnam a chhiar tlak lo te pawh hnam a chhiar tlak kan lo ni ve chho a. Tichuan keimahniin kan hmalam hun te inhrethiam lovin kan hnam tan hian hnathawh leh thil tih te pawh Lalpa nei tha lovin keimahni leh keimahni inhumhimna chang te pawh hre lo mai la. Vawiin thleng hian nangin min humhim a, kan la boral bik lo va, chuvang chuan engtin nge kan hmalam hun i niang tia i ngaihtuah hona vawiinah hian hun duam tak neiin resource person tha tak mai te leh in a sawi hona pawh hun tha tak te kan hman ho theih avangin kan lawm em em mai hnenah lawmthu kan rawn sawi a ni. Tichuan heng kan thil buaipui te hi Lalpa mi tam takin an vei lo ni mahsela a veitu te hi veina min petu nangmah i nih kan ring tlat a, hmalam hun atana pawh kan hnam kan ram hian mi a lo an ve a, i ropuina puan chhuah hnam inpumkhatna te, mahni tawng hman theihna te inchhuah ve theihna tur atana hmalakna te kan nei zel theihna tura i Thlarau Thianghlim kaihhruaina te leh awmpuina te nen heng min hmangaihtu Lal Isua hmingin kan rawn dil a che. Amen. Thla la ho aw. Le ta, kan vai, thla la ho to de.